ni kumwamini Kristo. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tu Tukifa tulale kwa tumaini la kumwona paradiso, la kumwona paradiso. Bwana wetu aliyeshinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Bwana wetu aliyeshinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini la kumwona paradiso, la kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini la kumwona paradiso, la kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini la kumwona paradiso, la kumwona paradiso. Tumeandaliwa makao mazuri, tumeandaliwa mbinguni mpya. Wote tumeitwa twende hima hima, makao mazuri, makao ya milele. Twende wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu tumwimbie daima na milele. Tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Tupazeni sauti, tupigeni matari, tumwambie Kayamba kwa shangwe na nderemo. Maana Bwana ndiye mchungaji wa kweli, hatutapungukiwa na kitu milele. Twende Ni wote tuimbe, tucheze, tucheze, turuke, tutaje tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana Ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Ni wote tuimbe, tucheze, tucheze, turuke, tutaje tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana Ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Milele tufurahi, tumwimbie zaburi, kweli ni neno jema kumshukuru Mungu. Bwana ndiye fungu, fungu la posho langu, kweli fadhili zake nitaziimba milele. Twende Ni wote tuimbe, tucheze, tucheze, turuke, tutaje tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana Ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Twende Ni wote tuimbe, tucheze, tucheze, turuke, tutaje tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana Ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Nitakuhimidi Bwana aliyenipa shauri na mlima wangu umenifundisha usiku, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwangu yuko mbele kwangu, sitaondoshwa. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, washangilia na mwili wangu kutoka kwangu tumaini, maana wewe Bwana uta mtakatifu wako aone uharibifu. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Utanitulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono mkono wako wa kuume mna mema ya milele, mna mema ya milele. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Bwana wangu, unayeshika kura yangu. Bwana ndiye fungu langu, osho langu, kikombe changu, wewe ndiwe Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Watakufa na wokovu unayeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Watakufa na wokovu unayeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Twende tumshangilie Mwokozi wetu. Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Kaburi li wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Ni siku ya tatu Bwana kafufuka, na ni mzima wala hatakufa tena. Ametutangulia, yuko Galilaya. Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Malaika atoa akawalitema, iweje kumtafuta yule aliye hai? Amekwisha fufuka alivyowaambia. Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Utukufu na wokovu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote. Mikono twainua na kupiga dansi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Vidubi na nderemo, wakubwa kwa wadogo, shangilia kwa shangwe, shukuru Mungu wetu. Asante Maulana, asante Jabajire, asante Muumba wetu, tukufu ni kwako. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Yesu kanisani kwa nyimbo za tukufu, sifa na heshima, shukuru Mungu wetu. Asante Maulana, asante Jabajire, asante Muumba wetu, tukufu ni kwako. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Baba umetulinda, Baba tuokoa na kutubariki, shukuru Mungu wetu. Asante Maulana, asante Jabajire, asante Muumba wetu, tukufu ni kwako. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Fungua neema zako kwa watu wako Baba, tufungulie njia, shukuru Mungu wetu. Asante Maulana, asante Jabajire, asante Muumba wetu, tukufu ni kwako. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga densi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. E Bwana, nipe hekima ya kutenda mapenzi yako, nitembee nawe Mungu wangu, nione ukuu wako. Yesu, nitembee nawe Mungu wangu, nione ukuu wako. E Bwana, nipe hekima ya kutenda mapenzi yako, nitembee nawe Mungu wangu, nione ukuu wako. Yesu, nitembee nawe Mungu wangu, nione ukuu wako. Ukanyagapo nikanyage Bwana, hekaluni mwako niishi milele. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame, nifanye mapenzi yako. Nibariki Mungu Sikusitiri haki yako moyoni mwangu Bwana, sikuficha fadhili zako, usinizuilie rehema zako. Sikuficha fadhili zako, usinizuilie rehema zako. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu Bwana, sikuficha fadhili zako, usinizuilie rehema zako. Sikuficha fadhili zako, usinizuilie rehema zako. Nikanyage Bwana, hekaluni mwako niishi milele. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame, nifanye mapenzi yako. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame, nifanye mapenzi yako. Nikanyage Bwana, hekaluni mwako niishi milele. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame, nifanye mapenzi yako. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame, nifanye mapenzi yako. Nikanyage Bwana, hekaluni mwako niishi milele. Nibariki Mungu kama Daudi, nione ukuu wako. Amri zako Bwana niungame. Twarora abantu baminto barora obatera okomorero okoigo. Oya. Shika vizuri, shika vizuri, shika vizuri. Sasa mmoja mmoja. Nataka nini? Tuvae silaha za nuru wa Kristo, siku wakaribia. Hizo sakramenti, Biblia, amri za Mungu. Neno lako ni taa ya kuniongoza, neno lako ni nuru katika njia yangu. Neno lako ni taa ya kuniongoza, neno lako ni nuru katika njia yangu. Nimeapa leo kutangaza Injili, watu wasikie, wote waokoke. Neno lako ni taa katika njia yangu. Nimeapa leo kutangaza Injili, watu wasikie, wote waokoke. Neno lako ni taa katika njia yangu. Tunapotembea tuwe mwanga wa penzi kwa wale wenzetu. Kwa imani hapa tuwalete kwake Mungu. Neno lako ni taa ya kuniongoza, neno lako ni nuru katika njia yangu. Neno lako ni taa ya kuniongoza, neno lako ni nuru katika njia yangu. Nimeapa leo kutangaza Injili, watu wasikie, wote waokoke. Kutangaza Injili, watu wasikie, wote waokoke. Neno lako ni taa katika njia yangu. Mbuya mono, mbuya mono ase ogotera okuya korwa abwo St Paul, St Paul, St John omorai nakororire enchuga ribaga eri iga, omorai o St John. Daniel, Daniel. Rigira ribaga eri iga, ntebie entori ng'a pore enene ase eng'encho ya ogosiria omogaka Elias Ontori. Omogaka Ontori ase emiaka tware amomanyire, Omogaka omuya, omogaka omwororo, obwate chinkwana chingororo, naende obwate ogosemia okonene. Na kobua onsi, nomogaka oyomo obo orwanerete ekanisa ya Katoliki gocha ritumba aiga. Inkagete ase abagaka aba bonsi baria barwanerete ekanisa y'edini ya Katoliki, oyo nere obasike omogaka bw'omoaria ase baria banyerwanerete ase okorara. Inki nare goteba? Riria abanto ekero baganeti ogosemigwa korwa ase omogaka, gaki ase engencho y'emeremo y'Omonene Nyasae omorangeirie. Tiga twegene tosabe ase engencho y'okwara kw'omogaka. Omonene Tata Nyasae, twagwakeire mbuya mono ase engencho y'ekeegwa ki'omogaka ontori, oyio okore emeremo yaye ase ense eye iga. Naende oikire ase engaki kwamorangeirie Omonene, beka omorembe ase enka yaye, abana baye bakine buya na abachokoro, erinde naende babache ekanisa buna omogaka abwate. Naboria amaka esariki igoro asore, goetera ase Omwana Yeso Omotoori oito. Mbuya mono, mbuya mono morai. Nare gocha gwancha korwa eoda eye iga ekobwatia. Nonye nwa ushers baito komoranche mobe mocooperate buya, ushers baito, eema eye iga engima buna ere iga, iga ere eye efamiri na ekwaya. Efamiri ya Mwontori engima, egere echinde nachirochio nchibwate egasi yaye. Ekwaya egocha, ebirogo ebi bitigare plain, ase engencho y'ekwaya. Family members bonsi pi mwamachoka gochakera aiga mpaka aiga buna omogaka Jeremiah aikaransete iga. Birogo ebi bitigare plain onye kore omogeni. Mbuya mono ase ayio ase engencho y'okoigwanana okwo nare gocha gwancha ekero tokona gosuka igo nabo orabori ng'a nabagaka boka lakini rende nase engencho yaba boigo omong'ina oria bw'ekwaya oraria omwana kwaya oria ninchu moino aa. Ushers baito kora egasi buya, ushers baito kora egasi buya. Agnes kara inchuo Uganda akoibera iga, Agnes inchuo iga, Agnes ninchuo aiga, Agnes nayo noito, Agnes ninchuo igo buna buna kwachire igo ninchuo igo. Naye, yes. Agnes kagocha igo okorwa ororo, togende twariganie abageni baito, batokwanie naende batoe pole enene ekiagera nkorera tore, nonye mbarabwo nkorera bache. Mbuya mono ase engencho y'okong'a ribaga, ndere omwana oyo ominto ntori. Tiga ntebe ng'a pore, pore ne rikong'u lakini eng'ora ase abana bamwabo ntori. Abana baria bamwabo ntori, motware oboremu, mobe buna ontori abatebeti. Mo- mo- Mororane buna abatebeti amang'ana abatebeti kera oyomo. Inche bweka omonyene buna nteneine iga, ekero ontori ominto arwarete, nachete aa, tokagamba nere amang'ana amange, amang'ana amaya, Egento egetang'ani iga amboreti ng'a Agine, bwari, eri mbwari nkorokwa inche na Aginesi oyo nyamba na mayaka, ontari noyominto. Iga amboreti ng'a bwari, bwari eri iga orokire? Nomanyete bwari oyo buna arenge? Nkamotebia, Ee. Bwari oyo nomonto omuya orenge, obe nobwanchani, mobe mo mokororana na bwari oyo ndang'inesi. Iga antebeti ng'a egento kiagerire naikire obogotu naikire iga, Inche nigo nare kogenda ekanisa, naende obwanchani nabwate nasometie abana baane, abachokoro basomire, nabo bagerire naikire iga. Igo ntori ominto buna agendire ogendire na Nyasae, nabo okorora ng'a egetabu kiaye efaeli kera omonto nkomotebia arenge amang'ana arenge enkoro yaye. Igo mosesenigwe abana baria bamwabo abana baria baye ong'era, naye bono gwatigeirwe enyimba eye. Onye gendi buya na kamanyi nere nere Omonene otigaire na abande, Nyasae abasesenie ekere more ase oboamo. Imotige ekanisa buna more ororo, mogenderere botambe. Mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono ekero twasukire abwo igo, omogotwanchera ase oboamo, abageni baito kobachire iga, tokobaa ribaga. Oyo okagendirie egepindi eke iga egetang'ani, Simeoni Ayioka. Mbuya mono PAG, bendera PAG, onde ore aiga? Okay, rigena PAG, Getayi SDA, ntwarangeria kare omogaka Absalomu inchuo orore. Absalomu Nyangoto, aba iga nabo bare koamererania iga. Mbuya mono. Omogaka Absalomu gakona gocha igo, gatoranyore noyomo korwa rigena. Buya mono omonyakero okwang'a ribaga, ndere omwana. Bono inse nabeire omokia agoteba naki nobirore okage mbinde birebio ebi. Ontori, ontori na omonto otare koirana amagega buna egari ye ekogendigwa. Ontori arenge bosio rioka, rioka, rioka. Tiga ndaratebe abanto barete ta, na kenanda taiyo, oyio orete base kanisa, omworo taiyo, ontoche taiyo, na abande bare nontori bono. Abanto abwo mbare barete ekanisa. Naende omonto onyeretete mogendi, nere onyiatanete ekebe branch ya Bendere, na Simioni bori, abwo mbare baretete ekanisa, na abande nte ntainyore, lakini tiga ntebe abwo mbare barenge ekanisa barete ekanisa. Na omoto omonyakerogo omogendi omoruya orenge nyamagwa. Bono rende yaikire koba abwo ang'anyire, naende ndoche embayi abwo natura, bang'anyire. Batigire abamwabo, ritina riachire, chinsagi noo chire. Ontori, ontori abwente omwaka oyomo, oyomo iga mbuete, mwaka sarasini na ta sarasini na mbili, na inche sarasini na ine, sarasini na tatu ontori, na inche ine. Amang'ana ake nkonyonyora korwa Nafitali, Nafitali mirera. Abwo mbarabwo barenge biongoso are ngototebi nokoiborwa gwaito. Nyasae nabo twarenge gotara igo korisia chiombe bakaria osaga igoro. Chiombe chiamanya gwatananeka bono chiatananeka. Lakini ase bamenyete ritang'ani egesara ki'omboga aria. Ekero barenge egesara ki'omboga baruete ororo, bagacha egesara tabagatananeka. Aa noo Musa ochete kobera. Ontori nomonto omuya, noroche ebinto akori, ntatinagwatora. Mobiroche inwe? Mobiroche, mobwate amaso mokore ebinto ontori akorire? Ontori nomonto orenge omuya, naende omuya, na abana baye bamogwete bonsi. Ase engencho ababegete amo, nekogwa ise, etagweti ise, ekogwa eng'ina. Igo ndabatebie abaminto, omochie ose omochie omochoka, omochoka noyominto, oyomwabo omwana omwana bw'omboga. Igo bono, oyo nomwana one osira, igo tiga mbasabere amaya naki baria mwacha amagombo abareta, tari bitina biabareta iga namagombo abareta. Tiga obuya bobaisane na omorembe obaisane o Yeso, karende ah twarurwe. Nyasae Tata omuya, gwatobokirie mambia ase engencho obuya bwao, naye kwagera twaboka. Nabo yarenge koba ntoboka, tweretire asore, omochie omochoka omogima, omochie bw'ontori omogima, obeke okoboko. Tata oito Omonene, gokinamia engima bono yaurirwe obasemia, naende bono ndoche abagaka barire mbaye gochia gotoka ororo. Tata omonene aye oratware okoboko okuya kwe riberera na okw'obwanchani na okw'Omoika Omochenu, otorae intwe twensi. Aa mwacha omosang'ano bwensi, batiga chinyomba chiao chire chiase, bacha korera ontori. Omorembe orende chinyomba echio, naende ekero bakogenda banyore omorembe noro. Timbwati mange nde ase gokwana, natebire ng'a omochie omochoka nomuya ore, omochie bw'ontori nomuya ore, tiga obwanchani boria boroo botigare koba oo mborema. Bionsi nagotigire okore buna ogwancha kwao kore, ase erieta ria Kristo Omotoori Nyasae onye gokwegena. Mbuya mono bono oyogocha korwa ase Absalomu ogokora ekemo, osabe gose osome ekebungo igo. Mbuya mono. Ekwaya ende yatomire ogotera ekero bakona gocha igo. St. Thomas More onde nare ororo, St. Mary's Bendere, Rigena, SDA, onde oikire. Okay, ekero tokona gosuka igo, igo ng'ang'e tore gokora. Ri Uganda, Uganda SDA, ogotera kwa bendere ntwakoganeti mono, ribaga riaino ng'ang'e rire ko expire, komoranche moche bwango ake. Okay, mbuya mono ase eng'encho y'amabaga ayio agenderere gosuka igo, ekero twanyorire mbaracha. Eyio nere eprivilege yaito. Ogotera. Mogaka Benson inchu gocha iga nkwanie abachire korera. Abachire korera mwaka Ilias Ontori, mbuya mono ase ogocha iga. Tiga Nyasae amobeke ase agiya, engaki eria toumerane igoro. Mbuya mono. Mbuya mono, moaka morisia. Mbuya mono ase engencho nakororire Samson momanyi inchuga, chworore chibwango iga. Mbuya mono. Tiga ngo tosabe, Omotongi naende omwanchu Tata Nyasae, Omonene, aye gwatotongete, naende ogatonga Iliasi, obeire amo naintwe ase chingaki echi iga, naende bono kwamorangeirie. Rituko ria rero twabekire asore abageni barache ase engencho y'erieta riaye, Omonene obaseni, ne chinkwana chirabe chikorugwa chibe echi'ogosesenia. Kaba amo naintwe, twasabire ase Omotoori. Mbuya mono ogotera korwa bendere, kobake na gwetayarisha, gotera korwa ekwaya Nyangusu DJ. Simeon omache, nakororire kogocha iga. Simeon omache inchu gocha iga oremie nka. Riche. Riche. Mbuya mono Master of Ceremony ase okong'a ribaga eri, na inche tiga ntebe ng'a ase efamiri y'omogaka tata Ontori, tiga ntebe pole, remereria aya iga, Nyasaye nare ororo, tiyarenge momobosokano asare, bono Tiga totebe ng'a timoke nomorembe, eriegere ribaga ritoke rigiya, amagenderero ande anya gokorekana. Mbuya mono ase ekeegwa eke iga Nyasae, igo rende ase amarieta angorokwa Simeon Omache, inche nomwana nde biso Rusina noare seito. Igo mbuya mono chiamone ase okong'a ribaga. Mbuya mono DJ. Aroni Obegi, Aroni Nyakwara Obegi, Aroni. Benison Nyang'au, Eng'ana eyemo iga, bwango mono. Benison Nyang'au, Korora nesabari agenda. Benison. Korwa ribara oria twarangeria Aroni nyakwara, akirishe. Ee, mbuya mono ase okong'a ribaga eri chairman, na inche ndere omogaka oyo osirire ase korwa seito, omogaka onto riga are esokoro yane. Bono rende omong'ina oria abwate, oria magokoro korwa seito, igo ngotebia abatata moke, bareme, nabarabwo bachire ase gete iga ase gete, baremirie abande. Igo rende aya aya abaminto bakwanire, na inche tinkoba are nabarabwo, goteba pole, aya aikire koba, etorasabere omogaka, Nyasae amobeke ase agiya, erinde egoika ekero keria, na intwe toke ng'a twomeranie nere mbuya mono, chiamani ase okong'a ribaga. Inche na Aroni nyakwara buna mwaigwa, oigwa obe inde nkanyacheke. Mbuya mono. Uganda SDA, Rionsase, Sacred Heart of Jesus Ekeunga. Mono mbuya mono tororire omorisia korwa Rionsase. Ushers baito, ushers baito kamoranche mokopareti buya. Mbuya mono omoraia ase ribaga, inche nakire ase ekanisa naende naende omokoyo one, bono nagotebia nare kobataiba efamiri pole, nyancherane, omogaka orarire, Bibilia egoteba ng'a ekero omogaka ararire bw'emiaka buna eye, enyangi yaye esikwe ebe engiya, nario ogoseneka gwati goacha ase enka. Tosabe ase engencho yaya, Tata Nyasae, noo kwarenge ekero omogaka oyo akorara. Bono Yeso omoyega oye ogenderete, twanyebekire asore, okore ogwancha kwao kobua mono enyangi eye, esukie abange gocha ase okwegena. Ekero egenderete iga Yeso, emeika emebe twayabirecha twanyegikeiri, ere ase enchera engiya, egere obonene bwao bobakwe. Bono twetigire asore ng'a nokore ogwancha kwao rituko rigima, twasarirwe ase Omwana Yeso Kristo Omotooria oito. Amen. Mbuya mono ekero tokona gosuka egepindi eke gochia ase ekende, Omogaka Kristoba nabo okoba ang'e ase eng'encho y'ogokora ekemo bibere. Mbuya mono morai oito korwa Sacred of Heart ekeunga. Omonyakerogo bw'amabe, efamiri ya Montori, Omachoka agima, Okinami, abairi na abasani twachire aiga, Tumsifu Yeso Kristo. Milele na milele tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba yane ne center ya Ekeonga eh, togotebia efamiri omochie oyo ase eng'encho ya celebrate ase obogima obuya omogaka Elias Ontori amenyeire Nyasaye aichete komobeka ase ense eye iga, togotebia abana baye ng'a moremereri my good friends, moremereri abamura bamwabo Elias Bakamanyi omogaka Basweti na abande toremereri ebinto biatogoka mono family members ekeri ng'a ase obogotu bw'omogaka oyo Elias mwamorera buya kobwatera na abachokoro baino mokamorera buya abanto abaya more Nyasaye nabae Nyasaye nabairanerie mbuya mono Peter Nyanguta Ekeonga Centre. Mbuya mono kirage mogaka tiniga mogaka gakona gocha korwa kionduso inchu gocha iga inchu gocha iga orere oyomino iga ogocha baka ase emic eye ere natayarisha Kristo bakamanyia ase eng'encho y'egepindi gekobwatia ekero okorigereria nsaa tano o nusu chire Naende Ashasi baito teema gokora egasi buna twabanganete. Inega gocha iga omogaka. Ekomiti yang'eire ribaga, na inche ndeire omwana one ontori. Inche ntiniga mogaka, ontori nomwana one, oyomura ominto. Inche nao namenya, bono nachire korigereria amakweri aye buna are amatindi. Abatware koma rirochi nonya nomo. Bono inki ndatebe? Abagusii mbatebete ng'a amakoro amagoti naende aicha, na amakweri na amaganga, tiakonya koira kwomo. Abana bontori one, mwensi pi abana b'amachoka. Inche naretire amagombo igaa. Baba moraa. Tinkoamba namakworo nkorete iga, nomura narenge. Bono nagotire pi. Nsiaboka, baba, inachete nkamanya kwamba Toka tamaneti ng'ombe, chikareta bamura egesaku kia bei. Bono intwe ntori gokora kende, ninsa korigereria igaa igaa inche natirie egetunwa eke, inche natirie aa, inche natirie aa. Abanto baminto barenge aa bonsi pi, baria tware gotiri komo. Mbaiyo, nonya naaria ase tokaremate, banto kegori kiane mbaiyo. Bono ninki inki toratebe? Tiga tosabere abare moyo, babanye nabwo abanyene amang'ana, na barabwo barobe egesaku. Tata nyanamba, nagotire pi, omomura oria nare gokiribokia, nagotire pi, bono tindi korora nonya nenkwana eye ngokwana, tindi komanya egento ngokwana. Natebire mbuya mono. Mbuya mono kerage abageni baito abande baikaransa aa, abande baikaransa maata, abande baikaransa emeri enke, aiga moino aiga buna twateba riria kare nekwaya. Ekero omogaka Christopher akoigora egepindi eke gia kabere, Kamoranche twaganirie okobwaterana okuya. Mbuya mono ase abanto baito barure ao ao, bachire gotwaa pole ase omogaka ominto Ntore. Nabakire mbuya mbuya mono, buna mokona gocha, buna mokona gotoremia, igo nari buya. Mogaka ominto nigo arwara, tarenge monto ore korwara igo bono totebe buna nkorwara are. Yare korwara igo naende oba buya. Egaika bono ekero buna achete gosira iga, akarwara, abana bakamominyokia baka ichuni. Ekero bamoikia ichuni, akagwenigwa, lakini ekero akobekerwa nonya namache, tagotaka mono. Agaika mambia, naende akabe. Bono bono ekero yaika, akaretuka, agaika oo, naende akamenta. Naende abana bagateba, Yaya, tiga tomoikie Elimeleki achie gokonywa aroro. Agaika oo, agansa kwegwa amatibabu, na bachencheti, ekero oyomo obo buna inche nachiete komorora, agansasokera mono, agansasokera mono ogontebia buna omwana ominto, nabwenire. Ekero akwana igo, ninche nkagoka, nkacha omwana ong'ina narengeo, togachaka. Naende agachia akamenta rituko ria Jumapili, abana bakamioka bakamorora, nario erio bono kare abwo nario bamote abatebetie buna ang'ireka, bakamoreta ka. Bono ogokwa kwaye igwakwa nomorembe ase omochie oito, ekiagera yatebete buna obwanchani, omorembe obe ase more mobe omorembe buna konya more. Abanto abageni bane mobageni buya, buna mwaikire iga, mbuya mono, tindi namange, mbuya mono kabisa. Mbuya mono kirage. Ngento nare gosaba naende komenta, oike obotegereri obuya. Ekero omogaka Kamanyi akwanire igo, James Onchomba ase engenchera ya bene, ninchuga, inchuga James, James Ontori, James Nyanchoka, James Nya, James Onchomba Nyanchoka inchu gocha iga orore bwango iga. Moe ribaga ache bwango iga gocha aa. Ogotera gogocha korwa Semani gochia bwango iga, James buna akorwa ororo gochia bwango iga ogotera okwo Semani kang'o nore ang'e aiga. Mogaka oyo gakorwa ororo Semani kang'o nomori magega y'omogaka oyo. Ntagete tobwaterane bwango. Abanto baminto, ase emambia eye mwachichire gotwaa pole, tiga ntebe mbuya more. Igo enchera enene oyokwa intata, ekiagera nere omomura omonene ase omochie oito. Intata, egento angete, monto tare goetania amang'ana aye. Timbwati mang'ana mange ndakwane gose inche konya komenta igoro ri'amang'ana ande. Yaya ontori okure, abana baye ong'ira, omochie oyio naye gwatigerwa. Monto onde naende tagogoetania. Tindi gokwana mange ayane nakorire. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Ekero Semani agocha, ng'ina abang'ina rome, Ribaga eri nabwo nabo rikobwatia igo, abang'ina rome omogocha iga, motenene iga tobatebie eki mogokora. Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone. Yeso Omwana o Nyasae nomonyabikone. Ekero Yeso arenge ase omosaraba akarera, Eloi, Eloi. Sawa sawa. Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, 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 agaonchora amache garia Kana. Agaonchora amache garia Kana, agaonchora amache akaba efini, agaonchora amache akaba efini. Akarageria abanto chilifu isano, akarageria abanto chilifu isano, ase emegati etano ne chinsubere, ase emegati etano ne chinsubere. Agatebia Petero, Aye nonkane. Agatebia Petero, Aye nonkane ase chintunda isato etwanie ebuge, ase chintunda isato etwanie ebuge. Kembuga-mbugu kegacha ase oboato, kembuga-mbugu kegacha ase oboato. Agatereria omorindo ase enyancha, agatereria omorindo ase enyancha. Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone, Yeso Omwana o Nyasae agakora ebikone. Mbuya mono gotera okuya. Twarangerie abang'ina rome Iriasi na abang'ina rome moraa Faustina, abang'ina rome buna bono iga korwa Iriasi korwa Itang'are, nyama igare na moraa bang'ina rome. Okorora nchera bare gocha, onde naroikire aa. DJ Mbuya mono. Ise biara, ise biara Iriasi, ise biara marehemu, ng'ang'e iga iga rogoro. Inse aiga nyacheki iga. Mbuya mono, mbuya mono narorire chief karibu. Aa nkorwa bong'ina biara. Abwo twatambokire nabo tokona koremererania igo. Mbuya mono ase ribaga, nonya tore ase obokong'u bwakire mbuya more. Nyasae oito nomuya, otoigoreire. Tinkoba ise biara ontori, igo onde mokoyo oyo ontori, ekiagera abaise biara bakorire ki? Baerire, mbayio. Bono nintwe toroa, ontori mokoyo one gose mokoyo oito, moraa mosubati ominto. Pole, omosubati, abakoyo one bande onye moroo, abaigwa bane mwensi pi. Pole sana at this time. Abachokoro pole sana. Amakweri aya nabo aroo na amakoro naende toiraneri Nyasaye ng'a mbuya mono. Goika emiaka eye ndoche 90 eye ne bonus enene sana Nyasaye amokonyete. Ntokomoiraneria ng'a mbuya mono? Yeah, emiaka eye nemiya. Tetakeiri omonto orare ense pi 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 naende otamu. This is the right time. Igo bono engaki eye yobokendu tiga Nyasaye abagate. Omoigwa ontori, you have been given the steering, yours nogoikaransa ekerogo oabe amino amaboko when you have a meeting they will tell you what to do. Kwabe omo headmaster you know about the administration that one is not a problem. Tiga Nyasaye abarende engaki eye yobokong'u erinde naende tobone gokia Nyasaye atorende na abatoro abachukuru b'omogaka batigara mbuya mono twabageneirie amaya. Abanto mbono bare enchera engaki eraike mobarore. Thank you so much. Amarieta aye nkorokwa Abeli. Oyogombande. Mbuya mono. Mbuya mono naende tangaso ende neria ng'a emeeri ere ang'e nebirasi aria ase omwalimu ochunga akoenda gochia ey'abalimu bonsi pi. Ase omwalimu ochunga akonya gokwana iga, narorire madam noo bare aria, narorire madam Grace nabarorire mbuya mono emeeri neyabo. Ekero tokogenda iga buna togenderete gosuka iga, abakoyoye Eliasi, chinsemo nibere chire, lakini oire ng'ora ake korwa ase baiseke bamwabo Iliasi bachiete. Inchuo gocha, tobatebie eki mogokora ase baiseke bamwabo Iliasi bachiete, gose tiga ntumeke iga, ekero bare abakoyoye nyansi yabo kanchu gocha. Nyansi yaboka, ekero agocha abwo bacha kwa niaba ya nyansi yaboka. Ekero nyansi yaboka akorwa ororo, noyio onde okabere abwatie, baria mwensi pi, nabo omaete ng'a noche onyore ribaga lakini karainchuga aye orore. Nyansi yaboka anchu gocha maate ase rikondo rire aa, eri maate aba aba. Iga, igo, igo, inchuo igo buna ore igo. Mbuya mono ninchuo bonsi baria mwacha kwoyia nyansi ya boka, inse aiga maate aiga nyamesocho, gose mosensema, inchuo gocha igo. Mbuya mono. Naba moiseke okabere nainwe motenene ang'e magega yaba lakini morue nafasi. DJ. Ntagete motenene iga morigererie emashini ere bosia. Aba mbari bacha. Mbuya mono. DJ ntagete obere ang'e ne emashini. Aba mbari bacha bare abakoyoya Iriasi korwa ase moiseke omwabo omonene, na abande na abana baye bonsi. Abana ba abana ba Nyansiaboka ng'a noo bara. Abwo bonsi baruma ati, DJ okorora amatera agaera. Suka iga DJ. Morigererie emashini eyio egokwa ere mosio bwaino. Hapana, hapana, excuse me. Iga aye batenene enchera ende yonsi. Ekero bachire iga, omogoakwa ebicha, cameraman mogokora montebie. Mbuya mono ekero bakoorire, oyomo obo agagokwana abande toimokia amagoko iga, ng'a nchere inwe gwekomera nigo ribaga rinde ndiro. Mbuya mono ase ribaga, inche oyo ngokwana nongeri nkorokwa, oyobwancho ng'a oyomwabo omogaka o Nyansiaboka. Omogaka o Nyansiaboka tare goika ekiagera chinguru chiamokeire. Igo rende gotwachire iga, abakoyone na abana baria b'abakoyone nabatebirie mbuya mono ase engencho y'ogokora emeroberi eye iga, ekiagera omogaka nemiaka yaye yaigete, na engaki y'omonto nere ororo agoika otimoka. Gatimokire iga, inche iga nare kobasabera amaya, buna ekebungo kia 133 kia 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 Saburi kegoteba ng'a abanto iga ere buya nomogoko, ekero abanto abamo bakomenya baigwanaine. Naegenire ng'a abana baria b'omokoyo one timokwe timogoetania ayio. Igo rende tibwati amange, tiga ntigere igo mbuya mono. Mbuya mono, kango naende manyete ng'a bonsi noo bara. Ng'ai orae? Mbuya mono. Inchuga. Ase baiseke bamwabo morabachiete, na inwe mchumae ga bwango iga, lakini ekero twakorire korwa ase oyo, inchu baba gocha iga. Gocha iga. Abwo mwacha ase engencho oyo akweroka bitutu, oyo mwabo Ariabu, oyo oyo nabo akorokwa bitutu, naende erieta rinde ndiro, lakini rende nache atotebie ng'ora. Inchuo gocha iga baria mwacha kwa niaba yake. Rigereria ase chikamera bariari bagokora batotebi. Mbuya mono. Aba nigo barua goteba bare. Eh, nimeshukuru mbuya mono ase ribaga abana ba mokoyona ntori omong'ina mora na abanto b'omochie omochoka kwauchiumura enkobatebi ng'a pore ase ogosirerigwa omonene omino omonene Nyasaye omorangerete inche ngoteba ng'a abana bontori nkwano tata omino abatigera nero mokobwatia inche ase amarieta nonderi noyo bworenge bwone mbochi borabu pore. Mbuya mono sana. Nabo okobwatia omoroberi oyio buna ororekanire igo, very smart. Baiseke bamwabo moraa omong'ina moraa. Baiseke bamwabo omong'ina moraa. Mbare manyete buna oyomo narire oboraa, abanto baye mbaro. Mbuya mono chikamati chia chia moraa Pauline korwa Osansa inchuo gocha iga omochifu Abeli iga akwane korwa ensemo ya ise biara inchuo gocha iga bamura bamwabo moraa mbaro abanto babo mbaro inchuo gocha. Baria mwaruma kworo iga buna mogocha iga ninchu gocha iga kiagera mochire rimo iga tokore egento gete kera buna abachire iga gocha igo madam buna mwachire igo. Intwe abange mbuya tore inchwe aye igo. Mokorigereria emashini eria egokora bagokora bante batotebi. Mbuya mono onye bakorire yes. Eh, mbuya mono ase ribaga, naende tiga ng'ire ribaga eri iga goteba ng'a ase oyogokwana iga are oyomachuka, machuka noyomwabo omong'ina moraa. Machuka taiyo, bono ribaga erio igo ngokwana buna machuka. Eh, omong'ina mama, tiga ntebe ng'a pole amo nabanto bao bonsi, ekiagera omogaka okorire egasi enene ase abanto baye, abwo bagerire abanto basangererekanire engencho eye. Ng'a nogokora kwaye okuya kwagerire twachire aa. Ee, ase amarieta ngorokwa Henry Machuka, igo onde oyomomura o Machuka, Machuka nere omonene, oyomwabo moraa. Ase igo tiga ntebe pole, naende tiga togenderere kobwaterana neng'encho eye. Nakwana tindi gokwana, tiga omong'ina oyo gakwane. Oyo Rebeka, Abeli, Abeli maremu. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, na inche nkoiraneria ngotebia kamati yane moraa, moraa ominto pore, makweri aya tari mageni asore konya achire, lakini rero naende achire amanyia bono mwao. Remereria, saba Nyasae akobwasie, erinde onyare korenda abana aba iga gwatigeirwe. Abaigwa bwane, inche kende nkeriga nkomente ase more, gose mbatebi ng'a moche mokore iga nimaete mwechogete morarende omochie oino, egento ekemo nokoba amo, naende nimaete more amo, motware okoigwana, naende mwainyora omong'ina oyo, omong'ina omwamonyora oyo ore are omoakere esimi, kera rituko mwaigwa naki aboka. Inche omogaka mokoyo one, na omonto onarete bosambe, naende namwanchete, riria igo nachicha konya tararwara. Nkanyora akare gochia chibando ime, nkaboria ng'a ng'o ore omochie oyo? Ng'o oyo bono okare koboria ng'a ng'o ore omochie oyo? Ekero achia gocha agaseka agateba, Mokoyo one naye. Igo rende ase obweng'e gaki, tiga tobasabere, erinde monyare kogendia obogima bw'ense eye, naende motiga ase Nyasae, naende nimanyete mwegenete ngochia more ekanisa. Omonene nere orabae oboremu, ekiagera ekeranyo eke inche nakenyorire. Nimanyete obokong'u boroo, lakini Nyasae ekero aroo nabo ogotwara oboremu naende onyare goetera goetania ayio are amakong'u asore. Mbuya mono ase okong'a ribaga naende mosesenigwe. Mbuya mono sana. Nare kobeka etangaso eye iga, abanyakenyoro ba babokinami goikaransete ekerogo, nabo okwebacha esitari gete eria tomanyete botambe. Ekero nkoarigania oyominto tware kobwaterana na riomaache, oiche aase egepindi kende. Mbuya mono kirage, nabaganirie obotegereri obuya, na ogotera reta aria iga, ntwarangeri kare egeka, kogocha iga, gokworokia amasikani amanene. Totagete amatera, naende kogocha soma ekebungo gose osabe tokora bitato bine yaya. DJ. Ee, nabo otagete goteba ng'a mbuya mono ase oyio tware kobwaterana nere, ase engencho asukirie egepindi eke gose omoroberi oyo mpaka chinsa echi. Nintagete korwa omwerekeo, aa ekero ogocha goika ogende nomwerekeo bw'omoroberi bw'omogaka na okogani gw'efamiri. Ekero oragende isiko okogani gw'efamiri nabo ogokoura rikondo. Igo naende obosooku obo borarorekane asore. Inche bono narete ekero ekokorangeria, naye bweka narangerie. Nimbwate eprogramu ya kera omonto. Ase amarieta buna mwaigwa, inche nenerio mbanche nkorokwa, omogaka inche buna eyontori, oyio orara bwango iga basangete erieta na omogaka tata moke Elias. Bono gotosari chinsa ase engencho chinsa chiatominyokiri, igo ngochaka rioka ng'a chikorera chi'omogaka ontori, Chicha chikorera ase abana abaiseke bachiete, na ase abana abamura baruseti. Buna okonyorwa gocha bwango nacharokire, kobwatekana ne chinsa. Igo neriogi ndire rire moino aria okoraria ange nenyasi eria timanyeti gose nenyasi ekobogia. Riogi ndire orarie injere ere. Okogania kw'omogaka Iga atebete emoroberi oye ogende buya, naende oikerane buna okogania kwaye kwarenge. Igo osa gocha ocha gosaria omoroberi bw'omogaka, igo ndagokumisa aba. Chikorera chi'omogaka ontori, chinsemo chionsi, ase abaiseke bachiete, ase abamura baruseti. Okobeka eraini iga iga, baria b'abaiseke Ase abaiseke bakorunka aba, abwo bare abaiseke baminto baruchiete, mokobera kando, na ase abamura baruseti mobere kando. Lakini mwensi nechikorera. Omanyete igo mineti iga, chinsemo chionsi, onye mbaracha, abachire nabwo nkoa. Karibu. Mbuya mono ase oyotenenete omokutano oyo, korera yane. Buna mwaigwa iga tore chinsemo ibere, inche bono na omwana one ore aa. Bono rende egento ndatebe, pole ase aya abeire amakweri nao tore amo naro, kera rituko na kera engaki. Bono egento gioka tware gosaba, omorembe, yaani obuya bobe ase enka eye iga, abana batigire bonsi boka abachukuru bakore yaani bonsi pi, twababekire ase amaboko a Nyasaye. Igo rende ase amarieta, inche nonsoti oyomomanyi, kwa niaba onchangu tarenge omobere buya, igo nacha kwa niaba yake. Bono tori koreyana. Mbuya mono ase ribaga erio, oyo noyominto tore komo, nere tiga akwane abe. Mbuya mono, omoremi bw'amabe, Omosangerereko oyo twayetigire ase Omonene, nigo twachire akwania apa, oyominto onchangu, omwana oito noyo are enkeye, omwana Giresi, namanye ng'a noo tore aa, Nyasae tiga arore aye enkeye buna korera yane ayetigire. Mbuya mono sana ase amarieta Shemu gwakomomanyi oyomwabo onchangu. Bwakire buya mwensi, rikuba rinyarete, ekio ore omwana onyomete korwa bwana korwa kaisa ande ande omwana oyo nakarete ki nasirete, inche ngoteba ng'a pole ase korera yane, abana baria mbare korwa Nairobi, ekiagera esukuru bakare atambe atambe. Bono ngoteba ng'a pole ase korera yane, mbakweri ng'a bare igo mbuya mono. Ase engencho omoroberio oyo ntagete ogende buya, abacha koa Giresi eng'ora na omwalimu retired Jeremia Ong'era. Ong'era na Giresi batenena. Baria basani baino na abairi baino batenene abwo mobarore moikaranse. Igo Giresi kanga gwatang'anera aria na omwalimu Ong'era na baria abasani baino baria bacha kobaa eng'ora babe magega yaino oyomo ogokwana. In trouble he's my stay, he tells Kora bwango, mwate chinsanchiri ensemo yaito. He's the Igo omosasiroti ng'ang'e go are gocha iga chidakika emerongo ebere tobwate korwa bono. bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He all my griefs has taken and all my sorrows borne. Kwanani bwango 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 iga, He's my strong Oru ribaga. and mighty tower. I have all for him forsaken and all my idols torn from my heart. and Asasi bonsi pi, igo nkumete baria mwachorete gose mwachiete. Asasi mwensi pi, rora anga abageni ase bagwenerete kobera. Take me and Ntagete mo- mwakore gokwanani. Through Jesus I shall safely reach the goal. He's the lily, Kora gokwanani baria bakobwatia the bright, aba Joyce na Murang'a monya koba maega yaba. fairest of 10,000. Ng'ori nkoa ribaga akwane kwa niaba yainu mwesi. DJ, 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 tiga gokwanani, tiga gokwanani bono. Ntaete koa omwalimu ribaga areganie oyomo oria Maiti ase nere eye nere enkwana yane egocha koba y'omoerio, lakini nare goteba ng'a abairi baminto baria mwachire amo ense, naba nabakaribishire ase ogocha gotoa pole, naende rende twairwe oboremu obonge mwensi buna mwachire iga na oboremu mwacha gotoa, nonye na ase twabwate bono obwoba, twaremire naende amakweri aya twarachire naintwe koa abande pole. Rende nkobatebi ng'a mbuya mono mwensi aba mwacha gotoa pole. Asanti. Mwakorire iga, nabwo mwarimu kwarenge omonto. Ebicha, ebicha oyomo ogoakwa noyo iga, aba Joyce na Murang'a, abamura bamwa amachoka bonsi pi, baende maega aria gochia ejikoni y'ekanisa maega aria. Abamura bamwa amachoka. Ee, mbuya mono, egurubu ya Rura aiga, na abairi b'Ong'era na Giresi, na intwe ntobwate naende oboiri bonde bwa kabere, Ong'era ase nare tokorabera komo, ng'ai basuetie aenda? Basuetie inchuo gocha aa, naende okogenda okaete akabaganga karo? Kai, aiga bari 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 bakobera iga aria ng'a Achwa Club. Inchuo kwani ong'era, alafu twakwebicha, alafu naende abalimu baminto ase nare tobwate egurubu nke igo, aye tiga gotokwani bono. Ee, eya retirees, tindochi gose abalimu abwo baikire aa anga mbakwe ebicha, ebicha. Nkoigwa bare? Tingoseti rende. Achwa. Eh, ere bosiana achwa club aria entakana, ase omwalimu Jeremia akoracha buna omosemi oito, naende tore retired members, noo tokorabutera, twaraseri chinsa, nario stress etatobwate. So far, ekero tore iga ntobwate agagwerefea, Ekero gento ntanyorire obokong'u, nabo togocha twamoa gento geke, buna kogorera abairi baye erongori, buna kobaroseria, na omong'ina rende naye nomogaka mbuya mono ase okona komoa chingaki otira gocha oratobutesia. Karibu sana, naende rende mbuya mono Mwasita Ong'era, members nomaete welfare eria, base eye neyao. Buna abageni bao nagocha, buna kobaa omong'ina na kobaroseria erongori. Thank you very much. Mbuya mono. Eyende nera, eye ney'abalimu, egurupu eria y'ong'era, bare nabalimu retirees, bono omwalimu naye rende buna kogorera abalimu aba abageni echae. Mbuya mono. Barorire gochia ebwate egurubu engiya, na inche nabo ngocha gocha bono. Bono tiga togende ensemo ya omwalimu Murang'a, nere ogotoraa. Kora bwango, ntobwati insa. Sanchiri ensemo yaito. Mwalimu Murang'a na omong'ina oye Grace baria mwacha kwa niaba yao. Ntagete mokwanani mokore mbae mbae rikondo. Ntagete mokwanani mokore tiga gokwanani tiga gokwanani tiga gokwa tiga gokwanani mwalimu barae ne rikondo eri. Mbuya mono abairi bachira, bakoyone mbara, basani mbara, ekorera nera ntameti asare. Maranga, maranga ng'ai gwachia gochia omo ekorera eria, korwa gesicho. Mbuya mono, mbuya mono, ntoikwera chinsa chinyinge aa, ntoikwera chinsa chinyinge, intagete kobaakera ng'a mbuya mono. Egurubu yane nero yabagaka, gurubu one, Timanyeti ng'a bagocha ekero omosasiroti achire. Ah, igo nkoa ekorera yane maranga ase omwana one omonene akare, korwa Keresensia akwane, ng'ee oyomo asabe, tokore korwa mo inchuo moko mini korera inchuo. Ningwake asanti, nacha korera korera yane. Ase okwo mwanyorire, inche chirete Sabuloni maranga, chirete nkerue egesicho, yaya nabang'ani igo. Mbuya mono ntagete kwamoka oyone asabe, onditi inchuo. Oh, ee, ekorera ya tata inchuo, naende osabe. Ee, nainche nabo nkoungana amo naba mwensi mwachire ase Ogocha korera korera ekorera yane, na tiga tobwaterane rende omoyega oyo oere buya, buna omogaka arenge omotoereru, omochie oye naende otigare koba motoereru. Inche nkorokwa Mamwacha, omwana mwana Joyce oyo, oyo nomwana one. Igo omogaka orarire, nkorera nkorera yane, mama omwabo nere oyo, noria bamama bamwabo mbare aa, mama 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 omwabo mwana Joyce nere oyo, igo omogaka ominto otacha aa, igo ndamosabere ribaga ng'a iga arenge omorwaire, naki ekoera ataiche ako twachire twamogwakirishire. Bono tiga tosabe. Tata Nyasae, twachire asore ase chingaki echi iga, omoyega bw'omogaka korera yaito. Twasabire Omonene onyaye koyoraa ase enchera ebwenerete, na abanto atigire twamanyire nabange, kwamosesenirie ere emiaka emenge, bono bakonye nabarabwo, nka yabo enyare gokina eikere ebirengo biria okogania koroo biganeiri biike. Tokonye twensi, obwanchani bobe ase enka eye, obuya bwao boboo botambe, ase erieta ya Kristo Omobooria oito. Amina. Titogosoka iga, ng'ina rome nare aa, ayio achia gochia erieta rioka mame, ng'ina rome Joyce. Mbuya mono ase ribaga, abaminto abwo mwarure chinsemo ao ao ase engencho okoreta pore, na intwe twachire aa ase okoreta pore ase engencho ya korera yane oyorarire. Aonsi igo togotiga ase Nyasae, twakabaganeirie amaya, omochie oye ogenderere buya mbuya mono. Ntagete ake egekwaya asinini kobande ribaga motere. Agnes, Agnes, kanga goikera aa na baria ba bairi be chingencho chionsi ba bagochera bacha. Agnes, tomanye kobocha na omwalimu bwe union tomoreta ande baada ya Agnes iga asoe gatia. Mwakora bwango, onye nere bweka mocheti komogoyia korwa ensemo ende, nabo agokwana airane gochia ekebanda. DJ, baria bacha kwania aba ya Agnes, abairi baye chincho chionsi, nonye mbaria bamonyomerete, baria bare chi, yaani bonsi. Tenena aria, oyomo mo- ng'ina ase abarore ng'a mwachire, oyomo akwane abande mosaruti. Tiga gokwanani, ekero mwachire aa gokwanani nwo. Ebange bwango bwango, eba ebange bwango, tiga korakwanani, chinsa nchire ochia ogokwanani. Tiga gokwanania, tiga ang'e Agnesi, ekiagera nere obamanyete. Aye oyomo ribaga. Mbuya mono monyakerogo ase ribaga eri iga, inche mwaigure na. Kobwatia ong'era. Aba nabaminto bachire nachiete ase engencho y'okoenigwa kwa mama, kwa tata yaani. Bono rende tinkonyara koba ngokwana amang'ana amange inche, oyonduseti iga endugu naro, moe ribaga, nere arore oyo akorora ase ababaicha bonsi iga, asabe tokore. Ee, mbuya mono oyominto ase okong'a ribaga. Mbuya mono ndairaneri abairi bane bachire aa, bachire gototebia pole ase omogaka tata. Inche rende ase amarieta nkorokwa Thomas Ogachi, naende erinde omboga oyokerandinde, ninche mbwate bwari. Igo rende igo nare kobairaria abakoyoni na abatata baria mwatigaire aa, nkorengereria tata nabatebetie enkwana buna mokoba. Igo egento twaretire aa namasabo, erinde monyare gotigara nobuya. Buya mono narorire Abakristo bane korwa ase chisenta ao ao, nabarorire gaki mwaikire aa ase ogocha gotwaa pole. Nairaneirie ng'a mbuya mono. Bono rende ntotageti tosarie chinsa, igo nataka cousin Elija nore omwalimu omoheadmaster ore tata moke Bendera esukuru, nabo nagamia mosuke gocha bosia na omokatikista mokwa gaki otosabere. Mbuya mono. Inche nkorokwa Saulo mare omohead teacher Bendere, ninkwane korwa ase ensemo y'abalimu tinkoa chop ribaga eri gaki akwane. Mbuya mono endugu ase okong'a ribaga, inche tiga ntebe pole ase omogaka tata gosira. Na inche omogaka ntori, tata abiara are, na inche nimbwate omwana oye okorokwa Aginesi, Aginesi omichieka. Abwo nabanto bagenderere diende eria eyemo. Mbuya mono, tiga mbae pole ase ogosira kw'omogaka. Mbuya mono. Na inche ntagete koreta pole yane gocha ase enka eye y'omogaka ontorio. Iga inche igo nde ekasini y'omboga, igo twachire aa korwa pole. Abakoyo oito twabatebirie ng'a pole, naende rema nabo amakweri are. Mbuya mono. Tosabe, Seteria Tata, erio Omwana, erio Omwana Omotakatifu. Amina. Omotongi Tata Nyasae, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima obo iga, mbuya mono ekiagera gwatongete omogaka Tata Elias, komobeka ase oboiko bw'ense, mbuya mono ase engencho kwamoera riaria na aria, naende mbuya mono ekiagera kwamoa amatuko aya iga. Bono obeire okong'anya, otigaire efamiri yaye magega, naye okorua oboremu, tari intwe mwanyabanto. Ebisi biaye ebinge bigenderere gotunyana efamiri eye botambe, bachukuru baye batware oboremu abana baye, na abasani na abairi. Twensi abwo twachire riere eri iga ri'enyangi yaye y'omoerio, togende nobwanchani na omorembe, na mono tokomanya buna aye Nyasae, goetera ase obuya bwao, Omwana o Kristo, oyore Omotooria oito. Amina. Ase ria Tata, ria Omwana, ria Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono abairi be chingencho chionsi mwaika igaa. Nabo ntagete goteba ng'a omwalimu oria ore gosoka aranyora ribaga eri ase eng'encho ao ebirero birabe ebinge, asoke gocha. Gakonya gosoka, oyokobwatia indusina. Gakonya gosoka gocha, lakini okoranya omwalimu gakore, omanye gosoka gocha. Karibu omwalimu ase eng'encho gwateba ng'a ebirero biabwateranirie abanto ase naro ogosoka gochia, inchu nkorue eng'ora yabo. Mbuya mono MC Ase okonyora ribaga eri nainche ndete eng'ora yane ase enka y'omogaka Elias Ontori. Kwa niaba y'efamiri yane nainche kibinafsi ngoteba ng'a ng'ora ase amarieta nkorokwa Yobesh Mokua, omo BC Nyacheki Division, nere enaro yaito eprotocol ero tobwate amatanga amange. Onkorangeria omo Executive Secretary Madam Lucy, you take over the the program egere okore ayatakeire naende ntobwate ase togochia. Gakona gocha iga naende ntagete korimenta ng'a noo tore na omwarimu Adolf esitabu eyemo ekogera ekere abanene baito bare ororo ntori gotwara amang'ana mange. Nere oratebie abarimu aya aro inki getakeire tokoru. Igo oyominto secretary you take over and you finish thank you. Mbuya mono omobisi ase ribaga, na intwe totebe pole ase engencho yokomosiria tata ominto, ekiagera tata omwabo omwalimu oyomo gasirire, igo twasirerigwa twensi omoibori. Natebire pole kwa niaba ya walimu wa Gucha, Walimu wa Nyanza na walimu wa Kenya. Ntaragenda amang'ana amange ntete goteba ng'a togokora emeremo amo na Adolf, ntwakora emeremo na Murang'a. Naende there are other teachers in this family bare chisukuru chinde maybe outside or within lakini totaraegwa marieta abo. Ase eng'encho narora buna abande bare gokora, abalimu bonsi pi bare ase omoyega oyo, ekiagera nimanyete naende ngaki nchiyo father oisire gocha, inchungo abalimu mwensi pi including retirees, ntwaikaransire igoro aria na mwoma, iga ekero mokorora mwoma akoimoka, baria moritayete momanye ng'a nainwe nkoimoka more mpaka murang'a, momanye ng'a nkoimoka ore. So. His family and all the teachers present. Abarimu mwensi pi wherever ase moikaransete whether retired whether, whether, whether retired or thinking to retire or wish to retire or hoping to retire. Eh. Abarimu baminto mwensi. Ekamera iga ere rogoro abwo Grace Milioni baria more korokwa mondigerere timoronge korwa magega ya tata. Yaani torigererie ekamera ere rogoro. Ntagete motende korwa maata morigererie ekamera morigererie efamiri morigererie efamiri. Bono DJ thank you. Ntagete gochaka na retirees retirees hapa. Retirees abalimu baria bare in this family suka gochia abwo moakwe ebicha na retirees. Beka eraini engiya one two make a good line. Beka eraini engiya eywo abalimu baria bagos Adolf Adolf ebicha eyo motakeire monyegache momanye ng'a mwachete kororwa. Abalimu baria ba efamiri eye inchuo gakwa ebicha na retirees. Ase narorire mamwacha monto woman. Ee, mbuya ande. Igo ntagete kwa niaba y'egurubu eye tosariuti ingo iga. Thank you so much. Igo narigereirie nanyorire ng'a mamwacha iga arwe masige. Ase eng'encho ya masige you pray for this group. Tosabe naende, Tata Nyasae, mbuya mono ase omoyega oyo. Mbuya mono gwaikirie bonsi abachire korigereria na goshuhudia igoro ya okorara kw'omogaka. Bono sesenia omoyega oyo, na kende eke kerakorwe, gekorwe ase okobaka erieta riao, Twasabire ase erieta ria Kristo Omobori oito. Amen. Ritaarisi buna more igo, tenena igo mbatebie egento. Oria orenge aa, abalimu aba nkogenda, etokogenda nabwo, reta esani. Reta esani babatige batigere omong'ina erongo oria iga iga, gose bono igo mbobe. Ee, abalimu aba, inche nkogenda nkogenda ande amatanga, omo ntora ntosiretie omwalimu sosi, oyio okabeire omobisi, Nkogenda tore komorusia omobere mochari, egere tomoeni mambia. So abalimu aba iga, inche baakerete chikura naende inche bakorora esingo chibagenda gochia. Mbuya mono sana, mbuya mono retirees, mosesenigwe, thank you so much retirees, thank you, mbuya mono, mosesenigwe, mbuya mono sana Nyamache nakororire. Thank you. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Thank you so much, retirees. Go and sit. Eh, next next igo ntagete korangeria abalimu abalimu bokoboko baria bambwekaine come here ase Adolf are oyomo obo. Intwe baria tokorika, yaani intwe togotomwa na aba head teacher, intwe togotomwa ng'aki reta echoka, genda ekerasi ime, eh, abwo aba, Angela, eh, kwa niaba ya this group, kwa niaba ya this group Magembe, Sabango. Eh, inche Mr. Magembe, noo tore na Mr. Adolf Ekionga Primary, Na inche this is a privilege naki ekero nakwanire tosabe ang'o? Mwane mbuya mono gwatoikiria toseseni amatanga are buya. Amakabwene asore ase obwanchani bwa Yeso Kristo Omokonyi. Thank you so much. Eh, eh, esadaka nero mokoru. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Thank you so much. Eh, ekeombe kere next. Ekeombe kere next gekorwa ng'a keburunga. Keburunga ase omwana omoche korwa omochie oye agosomia. Keburunga. Keburunga egotoka South Mugirango. Keburunga. Omwana oye tokobera nere ase getari ase emechie ase igoro ng'a music, nabo togotera nere, nachire konyora inche konya omanyete konya okonya konte ng'a seito ngochia Nyacheki. Inche nkaga ng'a sobo Nyacheki, Nyacheki chiduka, kumbe niga. Bono kwa niaba ya eshule, who will talk on behalf of this, where is the teacher or a representative? Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga, bwakire buya. Etwachire koa madam oito buna omo senior teacher eng'ora ya bene ase engencho ya sokoro yaye. Inchera mwebangete amapanga amatanga aya Nyasaye tiga abasesenie naende mogenderere igo. Mbuya mono omonogeri. Mbuya mono sana keburunga mogoika sauti mogirango batebi ng'a igoro ntorende bebe. Ero ngori ng'ai gwaire Kora buna emechie ende egokora keburunga. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Aye ba, onye mwabwate kende korwa estaff, mokorora madam kando. Yeah, thank you. Ekeonga, ekeonga, ekeonga staff, ekeonga nase Adolf are, ekeonga, ekeonga kwa niaba ya ekeonga milioni. Aa, abarure chinsemo inye Ase engencho y'okoa abaminto pole na abakwani bwakire, eye iga nekeonga staff members ase omwalimu oito otokomoroka Ontori lakini ngesira Adolf noo togosomi nere inche ne teacher yaye nere omodeputy one oyo iga Mister Yobesh oyo iga Madam Nancy Madam Fen Mister Orenge these the staff members thank you so much tiga Nyasaye abasesenie. Madam gwachi kweba ekeonga kora buna emechie ende egokora ebahasha ya Adobu ere omoe lakini eri togotigera omong'ina beka abwo mbuya mono thank you so much mbuya mono sana moseseniwe thank you we can get seated mwalimu sacco mwalimu sacco mwalimu sacco igo natebeti mora ng'a na na abana bamino, motari namwanya goakwa ebicha na kera omonto nkorangeria, ogachia okeba, Morang'atwe akorita ayio okagota. Inchuo rende ng'aki bono ototengerete iga? Eh, Mister omo omo omodelegate, Mister Adolf, inchuo motari nane omodelegate, ebicha eria ekonya kobabwata, nario mogocha mwarora ng'a mbachete. Ng'ai are Jeremiah? Jeremiah you are retired but not tired. You are very much retired but not tired and old. Tenena abwo bono. He is very retired nabo agontebia very but not tired. This is the group so Mwalimu Sacco. Mbuya mono Madam Secretary ase ogotonyorera ribaga. Igo abatwakirwe ebicha nabwo bagonsega engaki eria. Igo rende pole, naende remereria ekwera amakweri, noare rioka. Onde bwensi pi taiyo okomenya emiaka nonya emia moja hamsini. Naigwa ng'a omonto nare ore moyo ore 160. Igo bono oyio noyomo ase egwari engima. So, pole, naende tiga toremererie ase engaki eye. Ah, thank you so much Angela, Angela. Peana, peana, peana iga iga modelegate ataragenda. Erongori. Mbuya mono. Bono I call upon Uganda. Oo, otebire nkorware egurubu ende. Thank you ase eng'encho omanyire mbuya oira gochia inwe suka gati abwo. You know you are the center of interest. Suka gochia gati, suka gochia moino. Eh, Oganda, Oganda, Oganda staff, Oganda staff, noria oro. Eh, eh, this is Oganda staff. Bono, Oganda staff, Madam Angela, no you're not. Madam Angela nere obwate egekabu gegosangereria chibesa. Madam Angela nere ntagete akwane mang'ana ki aya. Madam Secretary mbuya mono Mister Geoffrey Nchuocha. Mwalimu Geoffrey, Uganda Junior School, Madam Mary, Madam Christine, omochokoro nkaiga, twachire buna esukuru, morore ng'a noo tore amo. Mbuya mono sana. Anchera kora buna emechie ende. Mbuya mono, mbuya mono sana. Thank you so much, bono nabo togoikaransa. Next group, igo ntagete korangeria Kepsha. Kepsha. Eh, eh, gose abarimu bonsi pi ninwe bachera moiyo ng'aki. Kepsha, Kepsha, all head teachers bono nchwa, all head teachers inchwa. Baria mogotigara inwe tigara bado nitawaita. Mbuya mono ase ribaga Madam Executive Secretary naende omo NAC oito, ntagete koira ribaga eri ndwe eng'ora gocha ase efamily. Abalimu bare aa bonsi iga timaeti eki babo onsi aratamera. Obama manya ng'a naye nachera aa nomong'ina oo ekiagera torochi nombendera ogosomi. Twarure eng'ora ase efamily eye togoteba pole lakini rende bono mbuya mono omosacha oyo noo tore nere aria bendere togosirana nere pole ase efamily mwatigaire bono omanyete nochia otebe ng'a ore very senior retired aye bono kwa gwasiririe omoibori bono igo ore pass orphan twabatebirie eng'ora inche nkoroku Sauro mware Nkaya nere Nyamache lakini igo ndo my teacher Bendera school. Pole sana madam mbuya mono ase ogoto recognize. Thank you very much. Mbuya mono sana kora buna emechie ende yakora. Narure ritang'ani naende aye naye twacha koreria. Mbuya mono sana. Eh bono nkora after this I need this other group ekorokwa others. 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 Abalimu baminto nabaya yaani igo bacha bonsi pi group teiyo emiseti ya others. Others kwa niaba ya others. Madam Karen Choroke nere bachera Iyenga DOK. Who is the spokesperson? Iyenga. Madam Secretary mbuya mono ase okong'a ribaga eri iga, egere ntankase nainche ng'a nonde iga iga, na etimu yane ekorokwa Atasi. Abakwa bane nabo enchera eye ere yokogenda buna Elias achiete, lakini amang'ana abangegete kweli kweli. Rusina this is the way to go, etwacha ase eng'encho Twacha gokuoyia rema, ekiagera etimu yaito yonsi noyo ere igaa, na mware kwomino noyo are igaa. Tinkomoa ribaga akwane. Inche nabakwanire mbuya more nonya tore ase amabe, gwakera Nyasae mbuya mono ase eng'encho aire omogaka tata chingaki orerire efamiri yaye, naende omwancheire arare ase omorembe. Tokobasabera omorembe na obuya bwaye bobaetanane chingaki chionsi. Naende Nyasae tiga abasesenie. Madam Secretary, mbuya mono. Mbuya mono nkorere buna emechie ende egokora, komogochia goikaransa nat batenene iga iga, both serving and those ones who left. Mbuya mono, mbuya mono sana. Eh. Agikare mbuya mono, mbuya mono nat. Ai mwarora nchera. Mbuya mono. Eye nere etimu ya nat yaika gocha, eye nero yaika gocha eh, abande moigwete rero buna amatanga abeire amange. Ma oria gakorokwa Yobesh Mokua, Yobesh Mokua is the BC member representing Nyacheki. Naende iga ekonyarekana ng'a nere bagosomia na Adolf. Igo ogacha iga iga kabegete chigoti inye, eyemo ney'ogosomia na Adolf, eyende neyokoba omonyakenyoro, eyende neyokoba omobisi, na eyende neyokoba omwalimu. Tokore iga. Mbuya mono. With me here is Madam Angela Sindiga, gose Teresa Onderi, iga are omohead teacher Uganda, naende omowoman representative bwe branch. Nere oko represent the issues of women teachers in Gucha branch, naende ekero nyigwete ng'a ebinto mbire isiko bobe, nabo nkomotaba namotebia nomogusu ore monyoka ange orore gose abalimu abang'ina mbachandekire. Lakini nonya nabalimu abagaka mogotaka koripoti amang'ana aino, mwandipoteri momoripoteri, ekiagera ere nabang'ina arendete. Otherwise, thank you so much, tokore iga, get seated now, I deliver the speech. Kara karang'e erongori mwa Oh, mwarure naende karu It's okay. Aya nchera this is what you do. Akabesa aku na omong'ina okoa ogokora iga iga agende arigereri arore ng'a obuya bwa abana baye ng'aki bwakora ekero twacha ko komoreresia omogaka. Ekero ntagete gokora ng'ira ndiri rikondo ase oyotoa. Igo ntagete ntebe baria mwaorganiseti omoyega oyo, tiga Nyasae abasesenie naende abarende. Eria kabere, abana baito, egento eki tindi konyara gokwana ekero gekobugia ebiita. Abana baito bare chisukuru tobarende. Abalimu baito, aye onye kobwate omwalimu orikirwe bwango iga, continue komokorera guidance and counseling. Abalimu baito basoeire amang'ana amakong'u akare korokwa betting. Abana baito basoeire amang'ana amakong'u akare korokwa betting. Konya emokagete namarwa agosaria abanto. Rero amarwa are ororo naria okoria chibesa kwaigwa ng'a kanga gwaakire oboche. Oboche gete bokorokwa betting. Imo onde nare agokoboigwa? Gose ninche bweka nkoigwa? Aba nimanyete ng'a abanto mbare bataka batebigwe kemaene ng'a egento eki nekebe, lakini rende narabatebirie ng'aki egento eki nekebe, tosaberane, naende nabo narengereretie ng'a ekero eserekari eye yare goteba amang'ana ye chibill, batagete gotomentera etax, kanga egento babekerete etax 100% negento gekorokwa betting. Bono timanyete ng'a ase engencho bakonyora akabesa korwa oo, mbakobeka tax ororo. But I want to say, egento eki nekebe, ngosaria kere amagima y'abanto abange. Namba ibere, abaibori ekero more nabana ka, tema komanya ng'a inki omwana oo agokora. Tema korigereria omwana oo omanye ng'aki omwana oo are. Otherwise, nabo ogokagana omwana obwate, at the end of the day, onyore tobwati mwana, igo obwate egento ekeng'ao nonya naye ekero okoereswa gokana ng'a mwana oyio tari oyoo. Eyomoiso. Abalimu basikwe. Abana ebagochia gochaka koigwa abaibori baria tosinyaine, babwate abana. Kwaigwa kera omonto akonya goteba ng'a ndikae koigorwa bagende, abwo kai bagochia? Onye totebeti babere naye, ng'o otagete bachie kobera nere? Ng'o kwanyorerete? Kera omonto awajibike na watoto wake nyumbani. Finally, someria abana chinyaroka, ekiagera nabwo bakoba vulnerable, nonya buna ngokwana iga moigwete ngwateresi abang'ina ng'a abang'ina morore buna abana bakoragera. Ekero omwana oria gaikire bwoye, nonya nanyora mochando, nonya nairana sobo, oirana kare loaded, takoirana kare liability, oirana kare asset. Tiga Nyasae abasesenie, omoyega bw'omogaka ogenderere buya. Mbuya mono madam. Eh, abanto bare magega y'etenti ya father, kamoranche morwoo, mogende gochia rogoro echikoni y'ekanisa, Omoroberio o Katoliki tori gwancha mwaronga korwa ase omorandia. Omorandia agotaka korora abanto bonsi. Iga ekero orarore ng'a Father tagokorora, oche gocha motwa. Eri nero richiko ri'ekanisa rigoteba ng'a mokobera magega ya Father. Iga ng'ende Lucina timanyeti ng'a nki aganyete ekero ekero aye konya kwearigania. Na baria mwacha komoyia. Abagambi baito nimbaroche. Nimbaroche, nimbaroche sana. Oyo otigire emeremo noyo are aria, na oyo aereretie egeteno aria. Mwakora bwango omanyete father oakire esimi ng'a enchera are gocha, osiekererwe more. Mwacha bwango ng'a kwa kwa kwa, chinsa goteni nainwe momanyete igoro y'ekanisa. Ekanisa egosoa gokwana nkoiya, naende buna nkomorora nonye nkoruga etari nasarendire rikondo. Amang'ana ay'ogokwana nimoratiga, morabeke ang'e sako bwakwa ebicha. Ay'ogokwana nimaega nario mosubati Rusina aramanye ng'a mwacha. Kwaya ndasabe mosa monyabere sana ase engencho tingocha konachera omoroberi oyo gati goika atop naye obe stand by moche gocha gocha buna mokoenda inche bono nkoa Lucina nere obamanyete omanyete nere omanyete ng'a oyo nabo arase gokwana buya ake. Mbuya mono, mbuya mono ase okong'a ribaga, mbuya mono abanto baminto ase aba mwachire ase eng'encho yocha kondotota, abambaraika ama bonsi na abange bare nchera manyete obosani boria buna ndosetie ekenyoro. Mbuya mono, tiga ng'ee omogaka one bw'enyangi akwane, nere arore oyo aranyare koba okoa. Mbuya mono. Eh, nainche tiga ntebe ng'a mbuya mono ase eng'encho aba mwachire mwensi. Mwachire kobwati Rusina gocha aa, naende rende gocha komwoyia. Igo rende bari narora ng'a chikorera chiane nchiarenge aa, inchuo gocha nainwe mwaigwa ebicha eye ngo. Narora chikorera chiane nchiarenge ang'a, inchuo gocha bari mwarwa korwa aria. Aya, inye moria ng'a eh, timbwati amange ng'ina ndakwane. Igo ndatebe naki, mbuya mono ase engencho mwachire, naende mbuya mono ase engencho eh, aya onsi abeire, naende rende tiga toreme, tobeke amaya onsi ase Nyasae, Eriegere torendeke. Twensi buna tore iga, ngoku tore. Tiga toremereri, naende tiga twancherane ayabeire, eriegere rende abande baria buna abare abake mbabesa koondoka mono. Tintageti nkwane mang'ana mange, ontagete ng'e babere iga, egere rende toruga. Inchuo ango Zakaria inchuo gocha. Tumsifu Yesu Kristo mirere na mirere. Bono rende omonyene nere oyo, intwe twamokoba. Nagokire sana ase eng'encho narorire mwachire kegima. Mbuya mono sana ase ogocha iga. Ah, Eh, Jeremia, ndochere norigereretie banto mbare komocha mbaruka aria buna bachire iga. Ase engencho eyio rema nabamino, naende omanyete oirianyeke, obe omoirianyeku, bakonyora abari baria nabarabwo bagotentereka. Igo Baremie, nainwe abaamate na abatata, komoranche reta oboremu bwa kera engencho ase enka eria, nabo tware gocha. Nyasae abasesenie ase kera engencho. Mbuya mono. Oyonde nere nare komenta iga, Ee, aye akonchwa ngocha. Ee, nainche tiga ng'ina ribaga eri iga ntebe ase eamate yontori tata. Ng'a pore naende mbuya ase ogotwara omogaka bw'engencho mono, tari ase more mweka, lakini ase ekenyoro, na egasi akorete engiya y'okorwana esegi enene ase okwaga okoreta ekanisa na korwana gosibwa na gochia gosiborwa goetera edini. Eh, nkobatebia, moreme amakweri nabare, rende intwe noyo twacha koyia okorokwa Rusina, Rusina orore ng'a twachire komoyia, na twensi twancheranire. Mbuya mono, naende naende ngocha ande naende oyonde naro. Mbuya mono, mbuya mono. Igo rende Rusina buna kwarorire iga, etimu eye yonsi igo yachire gogotebia ng'a pole, na abamino bonsi, na aba na abatata bonsi, na baria bonsi abairi b'omogaka, na bonsi twatebire ng'a pole ase oria onsi abeire omong'ina Aginesi, inchuo ango otosabere. Mbuya mono oyominto omogaka Ernest ase eng'encho y'okong'a ribaga. Tiga tosabe ase oboamo. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotakatifu. Amina. Tosorore, Nyasae Tata, Nyasae Omwana, Nyasae Omoika Omochenu, Tata oito ore igoro tweturekire asore, twakoire ebako na esiko, buya mono ase ebiegwa bie chingencho ao ao, keegwa ki'obogima, intwe twenyorire tore moyo, Naende tore ase egati eke iga, ase engencho y'omoyega bw'omoibori oito omwanchwa, mbuya mono ase ekeegwa kie rituko eri iga rigeni. Mbuya mono Nyasae oito ase ekeegwa gi'efamilia eye. Mbuya mono ase ekeegwa gia tata, oyobeire emiaka emetango ase efamilia eye iga. Nyasae oito, bono kwamorangeiri, tiga atumoke nomorembe na omosasoko otakoera. Tata oito ore igoro, Renta amaraika amachenu aetanane enka eye iga, abaremi kobua amo nabarende, abae omorembe, naende abasesenie. Ayio amake twagosoroire ase oboamo, tigaike igoro agwo asore. Goetera oborai bwa Yesu Kristo, oyore Omotoori oito, ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Omong'ina Rusina, Gate Courage. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Abagaaka bono ngai mwaenda, mwatiga omogaka Elias bweka? Sime ng'ai abagaaka baria bagenda timonye ng'ora igo ng'a boria momanyete ng'a motakeire gotoka aria ang'e nase omogaka Elias, motoke oo, kamoranche. Abanto ba nka, rirogo noreta noe buna orarete na obuya bw'omonto buna bong'ana togokora. Korarore omosani onde ore ang'e nasore naye nomonto bw'elocation eye, Onyegere ake igo ribaga ritoke abanto baikaranse. Kora bwango igo, naende onye tari ng'aki nabo mware goeta iga, moende gochia goikaransa ensemo aria, ekiriri keroo kere buya, abanto banka. Ebirogo biria nabo torarete bionsi pi, na obuya bw'omonto buna bore bo, na barabwo nabo bakonya komenta. Hadop. Nere Gesira na Joyce bwakora bwango, yaani Wilita. Orome moromaete naro nobwate ayaye. Baria bacha kwania abaya abanto aba inchuo bwango, chiachire saa sita na nusu, eprogram abwo nki egoteba? Batoikire aa saa sita igoro. Yaani saa sita na nusu ogoikira. Nabo more iga, abanto bande mbaiyo ensemo. Kamoranche morwe ribaga ebirogo abageni baikaranse. Obonyansi rero mbura yatwete, obonyansi nobokamoku. Mwa abanto ba barure are b'ekanyake. Kora bwango bwango ase engencho ye chinsa. Inya kwebeka ang'e nabageni mbare banyorwa bare chikorera chi'omwalimu Jeremia Ong'era. Buna aba bakorwa moocha. Bono inche ndae Adobu, nere omanyete omokwanerio orakwane buya. Eh. Bairi ba tata, basani baito, barimu mwarwa chinsemo ao ao. Gokora nabwo egasi, na abakori egasi b'eserikari bonsi be chingencho ao ao. Tiga ng'ire ribaga rikobakwania ng'a mbuya more. Mbuya karibu sana ase ekegeni gia tata. Ase igo ning'e oyomo akwane kwania apa yenu, maete ikorera chiane nchera, mpaka oyone nomora, semo. Ning'ee babere bakwane kwania apa, lakini mensi nabamorora bobe, tiga bakwa ase eng'encho ye chinsa, tiga ng'ee babere kwane. Kora eria yane gwacha inche gocha. Abasani, abairi. Bacha ase amatanga y'omogaka Elias, onde atebe mbuya mono. Inche enka yane ase narwa ekorokwa Bogetutu North. Chache maate mobaga bw'Abagere na Abagusii. Amarieta moroche buna chinsa chikogenda, ntwacha na abageni bane babere bara. Timanyeti ng'a amarieta aya ndabasome, gose okobaa ribaga. Bono tiga basarutie, inche nchoche kerongo semo pole. Eh, Omotang'ani bw'echiiro inche gocha okwane ring'ana erimo rioka. Ase engencho ye chinsa, baria bwanyu nyangoso, Omonene chairman inche okwane ring'ana. Mbuya mono, na inche tiga ng'ire ribaga eri chingaki chinke, gotebia omwalimu ng'a mpore ase ogosiria omoibori. Tari ogwancha gwaito. Ne chingaki chienyorire bo, ng'a lasima tokore ki? Tong'anye korwa ase ense eye. Igo nainche tiga ng'ire koamia abaye abanto ba Nyangusu, abanto ba Nyangusu mwensi mokiange amaboko igoro. Baria mwaika, mbuya mono. Omwalimu oyo are omotata moke, nore nacha ase ensemo eye, omong'ina Jane, Wilton oyomwabo, Jane makomoke oyomwa omong'ina omwabo tata. Igo ase abanto ba ekenyoro nainwe pore ase ogosiria omogaka ase engencho bono chingaki chiaikire kera omonto tiga ebange. Timbwati amange, inche omonyakerogo onyangusa echiiro, marieta ane John Atang'a, mbuya mono ase baria mwaika, ekero mokoirana moirane buya, na baria bare nchera, ninyegente ng'a Nyasae nkobaraa are baika omoroberi bw'omwaka oere buya. Mbuya mono. Abwo mbwate nabo bare be ching'encho ao ao, lakini rende ase engencho ye chinsa, Joeli ninkoroche naye ong'ete ase emenyete, naro oyo ore tata monyangosaria, eh, omogambi oyo ore semo yane ng'ai ore, yaani ore mokoyo one Onyancha. Gideon, inchuo gocha. Kwana iga bwango bwango iga. Eh, asanti mokoyone ase ribaga. Naboigo pole sana, mokoyone omwana ominto, abamino, abaigwa bane, abanto bonsi pi b'ekenyoro eke, na abairi bonsi pi twacha. Tiga ntebe ng'a pole sana ekeboko eke negetindi, naboigo otarakerora, tori gokeira koba serious, lakini tiga echi gokonyora nario okomanya ere. Tiga twensi toremereri, tomanye ase omogaka achiire, na intwe noo torachie. Tatiga nki toragende tore, totamere omonguru, abe ng'a nere omobuya oito, toche korora obogima bwa kare na kare. Nabaganirie amaja twensi baria twacha, twacha korwa eng'ora ase enka eye, getorakore, omonguru atoiranie buya atoikie buya, na aba toratiga batigare nomonguru, na ntonye kororana onye tore ase oboiko bw'ense eye. Asanteni sana. Abwo naroche kobaa mwensi pi mokwane, lakini rende ase engencho ye chinsa, gaki mong'abere ake, nimbaroche nabarigere mwensi pi, ntokwane baadaye. Eh, simu yane korwa bogirango ninkoroche aria Mister Oseko, nonya toigetie are rende salute korwa abure. Gaki ng'abere akwane ere bweka ng'ararwa, inchuo gocha, kwachire iga kwanyoria tora. Nakoreira nere bweka ogokwana tokorera mong'abere abanto baminto mbuya mono ase ogocha. Mbuya mono ase ensemo yane kong'a ribaga, na inche mbakwanie omosangererio bw'omogaka nabakwanire bwairire buya, buya sana. Inche narure korwa bogiranga aaria. Ase amarieta nkorokwa John Oseko, gesiira nsemo yane, bono igo nacha komoa pole, na abasiang'e bonsi iga nachia kobaa pole, mwancherane buya sana. Egento egento keria getogotigera, igo togotigera Omonene, kiera ande onsi amakweri iga aichire. Nonya ninche okonyorwa kwane nanyorwa gocha, omwana onyorete accident, twarabomonya twagenda koramogacha, ekiagera nanyorwa, ango mapema naigete kobakera pole, tonya gosukania nabo ense ere buya mono. Ore na ase mosai abanyora korwa ekiongani mbaroche mbuya mono. Bang'wansiwe baria b'enyangi yane nimbaroche mbuya more, baria natenenerete, mokoyona ninkoroche abwo, igo nabo nakobaa ribaga ng'a birake mbuya mono Mister Magembe nimbaroche. Oria tomete nere echirani, mbuya mono oria tome totugekaine aria, twatana nainwe abarori. Mbuya mono. Nabo mware gokwana mwensi, lakini chingaki nchiri gotoa ribaga. Bonifas. Bonifas na Kemuma. Abanto ba nkamwa abageni ebirogo, kamoranche. Abanto ba nka moe abageni ebirogo. Kora bwango baria bachera ase Bonifasi onsi are amo nomong'ina oye kemuma, kora mwakora bwango. Mokobatengera bakabarure ekegutu bakabaikire amo barigereretie motari gocha. Ekero mwaigure korwa abwo omonto okobwatia. Serebi nabwati. Serebi nakanya gotenena na abanto babo. Bonifasi na Kemuma baria bacha kwa niaba yabo. Konkoa Boni aye oyo orakwane enkwana enyeng'e. Ase amarieta Boniface, omonto oyio osirire, nkobere nkobaakera buya mono abairi bane bacha bonsi, bakayona embara ase omochie one nchire aa. Timaeti ng'a ase na ase nare menyete maate timaeti ng'a onde narwe okorwa Nyambururu maate abasani bane mbarabwo, abafanyikazi bane togokora egasi nabwo, onde naroche korwa maate. Bono nabakire buya mono ase ogocha kong'akera pole, timbwati mang'ana mange ngokwana, buna omosa osirete, ndoche ase emenyete maate ase nimete Nyabururu maate, narorire Mister Olang'ina oo are, Mister Mister Marubi noo are aa. Gaki oyo nere ong'ete erandi ase imenyete. Tingomoakwana? Kwana Misurang'a. Mbuya mono ase ribaga, naende pole sana ase omosiri tata omino. Nimaete eke nekeboko kere ekeroro, lakini rende okoremereria. Ase amarieta inche norange Kornelius, enka Nyamataro, na otomenyete na Bonnie emiaka ang'e ikomi na etano. Nomonto omuya. Naende rende nkobasabera amaya, naende pole ase ekenyoro eke. Asante. Eh, mama nara, nere tinkomoa arakwana. Nabakwanirie mbuya mwensi, inche Sangoro gotina kwamboka, mama omwabo kemumande. Ngokora ngochia obwo omoiso esemo yane nare iga iga, eh, tiga akwane akore. Mbuya mono ase ribaga, tiga mbakwane to ase amabe mbuya more iga. Mbuya mono ekiagera Tata atwancheire, atoikirie, twachia goshuhudia omogaka oyo onyare koba okorara. Oyo nsemo yane, oyo omokoyo one. Kende nki toratebe ekero tokora egetabu kia Ayubu 14 ekebungo ekemo baka ibere, Egoteba ng'a mwanyabanto buna omokungu, amatuko aye namake. Togoika isano, yateba chimbeo chi'omonto oyio chiaikire ntogochituma. Omware gwancha ase engencho ye chinsafa atachire, aba mwensi moratokore ogosaba erinde tokore. Mogwancha boigo? Tosabe, Omotongi Tata Nyasae Iso na Omoika Omochenu, Tata nense engiya twakoni mbuya mono, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima, mbuya mono ekiagera Tata Nyasae gwatwanchire tore chinsemo chinsinyo chi'ense Omotongi oito, Gwatwanchire twachire ensemo eye Omonene Nyasae ase engencho y'amatanga are Omonene. Tata ogwancha kwao tigokoreke naende, emeroberio negenderete ebiega omotongi oito. Ogwancha kwao gokoreke, obe enterebe enene, orae kera estep Omonene Nyasae, erinde tonyare koba togokora buya. Naende gotorakore buya omotongi oito, ogwancha kwao gokoreke. Okwo nogosaba gwaito, goetera enchugu chiao mono Yeso Kristo Omoboria oito. Amen. Mbuya mono, mosesenigwe. Omari, Evaline, chwanga aa. Gwakora bwango, Omari, Omari acha kwa niaba ya Evaline kaisa akore. Ise buna ogocha ebarini, nere omwana ominto omokogoti orenge omonyaroka, asirete agatiga omwana oyio ore okoboko gwaito. Iga Omari iga agocha ngaki y'abache korwa omogaka. Abachera ase ebina. Abachera ase ebina. Bakabaria agosonera chianga. Yaani moroche eka efundi yaino. Kora bwango bwango chisa Fatuma etochire. Bono mogosaru buna mogocha bwango mwakwa ebicha na gosaruti na goikaransa. Oyomo bweka ora ndaye ribaga kwane. St. Peters, Mwagenda aria ase omogaka are moino ekebanda keria ki'omogaka moino Ilias. Serebina. Aa, inche nkorokwa Omolisi Wilson Nyakundi, korwa aria Entakana. Inche nomochairman o Serebina aria ase chiduka togokora ebiashara. Serebina pole, noe are aria agosona chianga na efundi engiya sana. Abanto baito b'Entakana nabarorere ase obonge aa, kwania apaye omochori bw'Entakana intwaretire pole ase omong'ina oyo ase ogosiria tata omwabo. Mbuya mono, Nyasae abaseni. Inche ase amarieta ange korwa Seribina Kerubo, nigo onde omwana o sita ase efamiri. Inche kengatiga ng'e ribaga eri ase okoiraneria abanto baminto mbuya mono, ase ogocha kong'a eng'ora ase enchera y'ogosira gwa tata ominto. Kenga inche ndoche ng'a tata ominto takweti, iga arare ekiagera natigete abanto. Iga ng'e ribaga eri koa oyominto ayako. Mbuya mono Serebina. Abaiga nabachire koa Serebina eng'ora na komoyia korwa igaa. Omogaka oye iga are Mombasa, naende twanyorete eripoti ng'a nigo are omorwaire, igo tanyareti goika. Iga akare omorwaire kanga naigete aa. Bono rende ase mwensi nabo moroche ng'a kanga omogaka oye nigo are iga iga. Rende oyomwabo okomobwatia korwa magega omogaka oyio okare Nairobi, amini Mombasa, nare aiga goika amoe ribaga nere akwane eng'ana eyemo. Mwalimu. Mbuya mono ase ribaga, inche tiga ng'ire ribaga eri iga gotebia efamiri yonsi pole. Pole, tunamtumainia Mungu na yote atatenda. Mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho y'okoba omweng'e. Ekanisa ngochake omogaka michieka ng'ai kwenda. Ritumbe ritas. Ogende gochia esemo eria ere geita aria. Ritumbe ritas. Ogende gochia aria esemo eria ere ensemo aria. Omogaka michieka chikorera nchire chiong'era Jeremia chianyoretwe. Omanyete nkobwatoka rikonde eri riarure. Chiria chianyorwa, bache ase omogaka oyo ore esemo y'omogaka ontari. Inche nkorokwa Mikieka, korwa Nyaribari Chacha Riminyingwa. Ontori ensemo yane, inche ensemo enkogoti. Inche egento ndatebe igaa, omogaka gose nebarike amarieta aria, Ekiagera abanto aba mbamanyire bensi pi. Bono timbwati amange. Inche egento nasaba, moche morore abanto b'ekanisa. Ontori, baba ontoche, baba oyonde basirire, mbamanyire. Gaki monywe mobainyore. Mbuya mono. Kaisa, Kaisa, abacha ko koa Kaisa eng'ora. Koraretere are onde mochanga, oraumorere onde kende, abasani baye nabange, moche gocha aa momotugeke. Abasani ba Kaisa. Eh, njo gocha nchose kaisa omogaka ngwakwana kare lakini kwana omonwa oyomo bwoka. Efamiri ya Mwantari pole, inche oyo iga mokoyo one, rende nere twachire koa pole, na abande abange bare igaa. Batere Nyasae abe nainwe omochie omogima, nakorire. Inche Kaisa. Aa, okoba Father aikire, inche tingotwara ng'ana. Aye bono Mr. Gesira, kwana. Na inche nkorokwa Kaisa, oyo bw'ontori, inche omoke pi, naende omoroche buna ande omoke iga. Mbuya mono. Bono mbuya mono Kaisa ase engencho abairi abwo bachire gotoa epole. Aba naye chikorera chiachire emiong'ira banyorwa, ntagete mokwane erieta riokoyoma akwane. Mbuya mono ase engencho ye ribaga, tiang'ire ribaga erio kobatebia pole enene, etwacha netimu korwa aria bogirango, ntwanyorwa ake, lakini Nyasae otwanchire twaikire tiga ase engencho y'ebiro ng'a abaminto babakorere iga, ntebie pastor asabe tokore ase engencho omofato oito oikire. Mbuya mono. Ah, korango iga. Mbuya mono sana pastor karibu. Mbuya mono Paul ase engencho yaye atonyorire tiga tosabe. Monene Nyasae twakoiranerie mbuya mono ekiagera amatuko a mwanyabanto nigo arikire na ekero kera rituko riomonto riaikire nigo akorwa ase oboiko obo bwense. Mbuya mono ase engencho ya sokoro onyarire koba kagotimoka. Mbuya mono ase engencho y'abanto baye atigire magega, ase okobua kwao nobarende, na obuya bwao mbogenderere kobabuera. Tiga chinguru chiao chirorekane ekero omoyega oyo oye bw'omoerio ogendererete, erieta riao ribakwe ase Yeso Kristo twasabire na kwegena. Marieta Reverend Alfred Kondo, nkorandi South Mugirango ekanisa ya Redeemed Gospel Church, ase abachokoro bw'omogaka oyo orarire bagoshiriki. Mbuya mono. Gladys, Gladys Obare, amo na omogaka oyo okorokwa Obare James. Thank you. God bless you. Eh, abanto ba St. Peters, mogende gochia moino aria nabatebie, tinkonya kobairorera naende moigwete. Tiga ng'iche abalimu barua esukuru yaito ere magega aa, Getae Secondary, bache igaa, na omwalimu oria barenge na na Joyce, bachera nigo na etimu eyio yaito ya secondary rogoro aa. Joyce. Korenge omwalimu nabo ase gocha gocha ekiagera omwalimu Jeremia. Thank you so much mbuya mono father ochire koraa amatanga aya karibu sana abanto baminto mwensi nabakwanire mbuya more mbuya more naende ase amarieta nkorokwa Oseko oyo bwayaga omokonyi bw'omwalimu omonene esukuru ya Getai Secondary. Etwacha iga kwa niaba ye principal yane oyio orangerigwe gochia Nyamache ase amang'ana y'ekiofisi kango nere ochicha igaa so omogaka Ontori you understand why is not here. Twachire iga iga ne board ya Getai Secondary sababu Ontori ne member ye board yaito ogotoa obosemi obonene ase eboard eyio. So board members ba Getai Secondary noekure igaa, inchuo gaki twakwebicha totigere father agenderere. Alafu nomwalimu Ontori inchuo iga iga ntwataete togokwanera iga bobisi. Please you can continue. Mbuya mono ase ribaga. Omofata bw'eparisi ya Nyangusu, abomboresa chitwachire aa, tiga mbakwane ng'a bwairire. Eye ere gosiana ere eboard ya Getai Secondary, ase eng'encho fata aikire ntokogenda gotwara amang'ana amange. Igo ndaganie bekwanere erieta iga. Inche John Nyaega, mo senior chief, ex officio. Charles Wanyinya Mari, onde member ekopresent ekanisa ya SDA aye esukuru rogoro. Charles Orangi Magembe, form member. Na inche Jeremia ong'ire-ontori, buna mwaigwa, ee, oyo ntatoraire, na inche onde Executive member y'esukuru yaito ya Gitahi. So togokora, nataka mbatebie abanto baminto ba Gitahi iga iga, ase ogwancha na omoyo bw'ogwancha, tobwaterane tokonye esukuru yaito, enyakogendereria ekonye abanto, mambia na mambia ende, Tonyore naende omonto onde osukire ogochia gokonya ekenyoro. Asanti. Nimbwate apology ya echairman ye board tari naintwa ase eng'encho ye kiafya, epia chair yaito nasireti nere omoibori oye tari naintwa, bono ntagete goteba ng'a omogaka ontori okorire egasi engiya, okorire orogendo, etokomosabera arare buya. Buna eboard ya inche inche na Abraham Oyugi Osindi, eboard member ya Gitahi Secondary. Oyominto omwalimu Jeremiah, twara oboremu, omogaka otimokire, iga atimoka akabwate emiaka emiya, naende otigire abanto baye magega, bwata ribaga ri'omogaka, ogende steering ye efamilia. Thank you chairman, you can proceed. Aya, mbuya more ase engencho y'okoba omweng'e. Bono ntagete ko abanto mbarankoreta abamo iga tokore. Eh, omogeni oria bwange nache ositimati ase ache ogenda gochia. Eh, tiga ng'irane ase abaigwa b'omogaka o ntori timbarochi ekere amakobo baria babomeri na babo nasiaboka ekere batenena timbarochi. Abaigwa b'omogaka o ntori. Moche bwango bwango iga, moroche emeroberi buna egotominya chinsa. Abaigwa abwo bare chikasini chiabo ong'era, chiabo omorang'a, babo Simioni baroo, chikasini chiria chiabo. Tiga ang'e oyomo ase aba, ae oyomo ribaga akwane, abande basalute. Mbuya mono ase ribaga. Ase amarieta nkorokwa Henry Makori, omogaka na omechi. Mama akorokwa Wilkista Nyansiabuka korwa ekenyoro kia Mosensema. Ee abamame ne chikasini chiane nkobatebia pole sana. Omogaka konya orasukiri ekiagera chingaki konya akorire ase ense, intwe natotema ntogoika. Mbuya mono sana. Bono ntore noyominto okombwatia. Tiga anga arakwane ring'ana erimo. Ase amarieta nkorokwa Ontweka, oyo bw'omechi, ninche nkobwatia oyo. Omogaka oyo ekero twagachire aa, twagachire noyo. Titwamanyete chui eri rinanasi, egaye ngotoira mogondo otoikaransie oo, iga arenge omoremi omuya, omogaka otomanyete ng'a tokare korara aria bosa, ototomere egetanda. Igo nomogaka orenge ebundi y'omwana omanyete abaigwa baye. Nyasae amobeke aase agiya, timbwati amang'ana amange. Ee, naende tiga ng'ire ribaga eri, ng'ea oyominto oyo noyo bitutu, nere orane intwe aa. Na inche noyo Meri Bitutu, Meri Bitutu noyomwabo omogaka orarire, na inche nkobatebia aba chikasini chiaminto na abairi na abasani nkobatebia ng'a pole ase omogaka orarire. Na inche timbwati ande nkonya ndakwane, tiga ng'ererie na oyominto nere akwane. Mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono mwachire gotororesia omomame. Omomame iga are gotorora ototebia ng'a baigwa inchu bwango, naende inchu otosambera nonya nengoko. Mbuya mono. Pore enene abamame ne chikasini. Mbuya mono ase amarieta nkorokwana moraa, inche noyonyansia boka gose oenga. Inche ase amarieta nkorokwa Hamisi oyo bw'Omechi, ngoteba ng'a pole ase efamiri ya Machoka, intwe twakinete tore abake tware goika age nkeye, omomame ontori iga are gotorera ogotebi ng'a abana ba Nyansiabu kominto mokine nobuya, ntochegi moibori, ntochegi mong'ina, ntochegi onde bwensi, ntochegi monto. Igo natotigete egento kemare gotorera ng'a tobe nomorembe ntobase gochegi monto, nabo nabwate ang'ana igo. Toire ebirengererio ase ogosaba. Omotongi Tata Nyasae, mbuya mono naende mbuya mono ngogoakera twaikire omogaso oyo. Tata rora omomama orarire, nkwamanyete buna ararete. Tata rora chinsemo inye chi'ense chiachire gotoa pore. Mbuya mono, ayio amake naboririe, agwenere asore ense y'oboraai bwane obwa Yeso Kristo Omotooria. Asante. Aya, korwa agwo tiga togende ase abagambi baito, omogambi bwe sublocation ya Gitayi, inchwo nkoe abagambi bande ribaga. Mbuya mono, natebigwe ng'a ntogoikera gokwana, abagambi baria inchuo gocha amo okwane amang'ana abere inche timbwati aya ngokwana. Aa ninka efamiri yonto ripore. Onye mogambi onde ore gati yaito aiche gocha motwe aiga. Mbuya mono, inche tindi gokwana nakwana, amarieta Gideon Onyancha, omochifu o Nyabituno Location. Asanteni. Ritang'ani tiga ntebe pole ase efamiri, omogaka oraire ontori, omogaka ontori nimomaete amatuko amange, omogaka omenyane engaki engiya, totanyoraini mang'ana nere engaki yonsi inche nara ase esublocation ya Gitayi ntaracha koba omochief. Igo nomogaka oyomo ase oria barenge abagaka abasemia. Twarenge koumerana twachecherani twakwana amang'ana amange. Bono orarire, kende nkeiyo togokora, togoteba ng'a pole, efamiri etigare nomorembe, naende ebwati rende chinchera chiaye. Igo rende emisa nechagete, iga nkorangeria abagambi, omogambi Ndegenchwe, na mogambi onde ntamanyeti ochire iga iga naro omogambi Bogomba, Retired Bogomba ochire, onde orantamanyeti nere, Inche mwetambulishe iga morupore. Inche erieta John Nyaega, omo senior chief regional location. Mbuya mono. Tiga nainche ng'ake pole ase omochie bw'omogaka o Ntori, abamwabo na abana baye na eamate, ase ogosiria omogaka Elias. Korengereria gekanisa yabereire ang'e, inche tingotwara mange, onde abatigere equotation eyemo egoteba ng'a, Egioto nkeri korora umuhimu w'amache ekero aroo, lakini agosira, nari gekorora ng'a amache namaya. Igo omineti ng'a abana bontori nabo morabe mwamoroche gasi yaye, lakini bono karure omoche momogani sana. Mbuya mono ase ogontegera. Mbuya mono. Chinyomba chiria chi'obochenu chire maata, emerango eria erigereretie gocha aa, abang'ina bagende oo, emerango eria erigereretie gochia moino, abagaaka bagende oo. Bono ase engencho twaikeire ekanisa etagete gochaka, nabo tagete gotebia ng'a abairi baria baito bande totaraa ribaga, nyuma togokora emisa, ribaga eke nditoke, orute emboto. Egento gioka inche ndatebe, moire obotegereri obuya, ekero ekanisa egendererete, mpaka twakorire buna okogania kw'omogaka kwarenge. Igo bono iga buna tore iga, twarabutoreire chinkwana iga abwo. Mpaka emisa yaerire, tomaye gochaka. Oyore kogendia egepindi eke igo nkorokweneria omache, omogaka inche buna eyontori, igoro iga iga oyomwabo ontori oyo oraire buna bono nare konyora abande bakong'akera esimi ng'a naende omogaka abogete, nkobatebia yaya oyo noyomwabo, ng'a gotebe twarorire ebichara naende babwekaine ng'aki naende narokwo ontori, yaya ontori nabange iga. Bono bono ngoteba ng'a abaria mokorategerera egesa, nao nkoratoka rituko ria Juma Jumaine botuko, korarete amang'ana abere atato ase engencho y'ogosemia abanto baito ase twasireire, naende ng'aki ekegori kia bono getagete gokina. Naende mbadvise ng'a ngaki ende yonsi mogotwara ritangaso motagete morarerigwe oyorarire, Mwagenda mapema, kiara gokonyorwa goika chinsa saa nane iga basiekire obisi. Buna bono korwa seito iga iga nogembo togochia. Bono abaganereria ogotegerera okuya, omwalimu Asiago, nyore kwabeire ang'e ngotigere egento eke iga naye oragende ingo omoroberio. Ase obweng'e nabakeire mwensi pi, nonya ntorakora ase engencho mwaeire chingaki chingiya chiogotegerera, buna okogania kw'omogaka kwarenge. Mbuya mono, tiga ange kanisa egento eke ngo babwatire abwo. Mbuya mono, tokogororoka tochake emisa. Baria babegete chigosia abwo mokurusie chigosia, togororoke twensi. Kwaya. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, twende tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Oya, tusujudie, twende tukamwabudu wa Kristu. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, twende tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, twende tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Nyumbani mwa Bwana Mungu, tumwabudu Mungu wetu. Nyumbani mwa Bwana Mungu, tumwabudu Mungu wetu. Niangalilia hapa. Nataka Nyumbani mwa Bwana Mungu, tumwabudu Mungu wetu. Inchwa asende bali mwarosire inchwa asende imbawo motemoko terete lya tata ly'omwana ly'omwoyo mutagatifu omonguru abe na inwe twakiramo ni amate takatifu y'ekeresia kya nyangoso koakera buya nyasaye okoba y'omwakelia sontori oyo orangeriwe kwesigati yaito ase eng'encho arenge omwikeno sichirembe ase yende osangi noboreu katokomaini bono tetukana ebi biaito tomae emise takatifu egeranya obosore baike tata karuki mwansege tukane bono ebi biaito nanchire. Nyasaye byonsi atwabira turuse biaito aturagocho soma botakoera. Maboya change battery. Osorore. Nyasaye Tata omuya otakoera, koranche igo chisara chiaito chitosabe omogaka Elias Ontori okwarangeria kosoma bw'ense eye. Ase amabera akoranche intwe abana bao koboria tore omoe oborabu bwao buya obuya bwao. Mobeke ase omogoko bw'omorembe otakoera. Tigacha asore gwase chigatare chi'ebibe, erio anyare komenya amo naye nomogoko agwo igoro. Goetera ase abatati bonsi ase obuya bwao, mwanchere ase abatati bonsi ba igoro. Tiga abe ase ogwancha kwao, Nyasae Tata, erio ekora Gekero giocha kw'omobere kw'Omwana o Yeso Kristo, gwa kabere kw'Omwana o Yeso Kristo, konyare komobokia korwa ase abakure, na komosoyia ase oboratatwe bonsi bwa igoro. Ase ogwancha kwa Omonguru, mwabere amamocho aye onsi akorete kare inse aiga. Mobeke ase eikaro chisokoro chiaito Ibrahimu, ne chisokoro chiaito chionsi chi'ogwancha. Tata Nyasae otakoera, goisare chiaito, Togosaba ekiagera Yeso Kristo Omonguru oito, oyomenyete na kwama amo naye, ase omobwome Omotagatifu, Nyasae oyomo, ase emiaka emiaka yonsi. Twekanye, twekanye tagera ogosoma, twekanye twensi, eriogi, okeanie eriogi twekanye pole pole. Otegerera onde tari kwoga. Somo la kwanza. Somo kutoka kitabu Falme 2:1 hadi 6. Basi siku ya kufa kwake Daudi kakaribia. Akamusia Sulemani mwanawe, akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari Ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyavyo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda madari wawili wa majeshi ya Israeli, Abineri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Hilo ndilo neno la Mungu. Ogosoma gwa kabere, Timotheo ya kabere, ibere gochakera eyemo. Omorwani omuya o Kristo Yesu, gaki aye omwana one, obe ne chinguru ase obuya bore ime ase Yesu, ase Kristo Yesu. Naya kwaigwete korwa ase nde ase amasio abarori abange, oyabeke ase abanto abegenwa, abaranyare kworokereria abande boigo. Nonya naye oremererie emechando, buna omorwani omuya o Kristo Yesu. Morwani onde tari, oyo okogenda ase esegi, orebeke ase amang'ana ande onsi aye ense eye, erinde amogwenerere ere oyomorigete. Omwamereria bw'echigosori takoegwa egutwa y'obobui ataamereretie koreng'ana n'amachiko. Omoremi ere ere nemogwenerete abe oyo bwe ritang'ani konyora ensemo y'okwama. Rengereria mono ayio ngokwana, ekiagera omonene nakoe okomanya ase amang'ana onsi. Moinyore Yesu Kristo, oyo obogete korwa ase abakure, oyo bw'ororeria rwa Daudi, koreng'ana n'enchiri eye nkorandi inche, ring'ana ria Nyasae. Totenene ase okoyesika enchiri. Togotenena twensi igoro, togotenena twensi. Totenene igoro ase ogotegerera enchiri ya Kristo, totenene twensi. Monguru abe nainwe. Ogosoma kw'Evanchili Entagatifu na yarigetwe na Yohana Omotagatifu. Yohana 15 11 tochakere 35. Yeso akaiyeria amariga, erio Abayahudi bakabora, Rora buna amwanchete. Korende abande bakabora, Inee! Oyo oyo oramogetie amaiso omouko oria, tare konyara kogwenia oyo iga takwa? Nabo Yeso oichanete naende ase omoyo oye, agaika ase oboina. Ero oboina nigo bwarenge rikuruma, naende rigena ndiabegetwe igoro yaye. Yeso akabora, Tigeria rigena. Martha mosubati omwabo oria okwete akamotebia, Omonene, otiokire bono, ekiagera obeire egetonda ase amatuko ane. Yeso akamotebia, Tinagotebia ng'a koregene, norore obonene bwa Nyasae? Nabo bakarusia rigena riria. Yeso akaimokia amaiso aye igoro, akabora, Tata, nakoiraneirie ng'a mbuya mono, ekiagera okonyigwa, na inche nimanyete ng'a nigo okonyigwa amatuko onsi. Korende ase engencho y'omoganda oyo ong'etanaine, konya nakwanire aya, banyare gwancha ng'a naye gwantomete. Ekero akwanire iga agaaka eriogi rinene, Lazaro, soka isiko! Oria okwete agasoka, oboyirie egetambaa amagoro na amaboko na amaboko, obosio bwaye boboyirie egetambaa. Yeso akabatebia, Mosansore, momotige agende. Nimweigure nere ebanchili y'Omonguru. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumefika hapa siku ya leo kwa ajili ya kuomboleza na kumwaga huyu mzee babu yetu ambaye Mungu amemuita kwake kutoka maisha ya hapa duniani kwenda kwake. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ndiye aliyemtoa hapa duniani kama zawadi, akamuweka hapa duniani kwa ule muda wote ambao amekuwa pamoja nasi, na kwa wakati huu, kwa kuwa yeye ndiye amemuita kwake, tuna matumaini ya kwamba amerudi tena kwa yule ambaye aliumba maisha ya kuwa hapa duniani. Amerudi tena kwa muumba wake, amerudi tena ili aweze kuyapokea maisha ya mbinguni yasiyokuwa na mwisho. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana hata ingawa ameondoka kati yetu, wakati tulikuwa tunahitaji hekima yake, busara yake, lakini tunaamini ya kwamba ameyafanya na ameyaacha yaliyo mema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa familia yake, kwa imani aliyokuwa nayo, kwa imani ambayo aliilinda, kwa imani ambayo aliisimamia akiwa hai. Na sasa tunamkabidhi mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu apende kupokea mtumishi wake katika maisha ya mbinguni yasiyokuwa na mwisho. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kuifariji familia na kuwapatia matumaini ya kwamba wajipe moyo na kumtumaini ya kwamba siku moja watakutana na mpendo wao katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Tuko hapa siku ya leo pia tuweze kujiweka tayari, kwa maana kila mmoja wetu safari ndio hii, mwendo ndio huu. Wakati utafika na sisi tutafanya nini? Tutaondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo ni kujifunza ya kwamba hata sisi wenyewe tuwe tayari, maisha yetu tuyaweke yawe tayari hadi ule wakati ambapo Mungu atatuita nazi tuweze kujiunga pamoja na huyu mwenzetu kule mbinguni. Igo tonyare koba tokwiyarania buya goika ekero Nyasae arakore naki? Aratorangerie. Na ase engencho y'amang'ana aya iga ntokwane namang'ana atato, Ring'ana ritang'ani nigoro y'amakweri, ring'ana ria kabere ogosemeria, eria gatato okweyariga okweyarigania. Egento egetang'ani, amakweri naro gose taiyo? Moche mokwe gose mori gocha gokwa? Abwo aro mori kweranderia? Tari mang'ana. Amakweri nakorete naki? Naro. Kitu cha kwanza tunastahili kufanya nini? Kukichua na kukumbuka kila wakati ni kwamba kifo kiko. Amakweri nakorete naki? Naro. Na haya ndiyo tumeyasikia Wakati wa kufariki kwake Mfalme Daudi kulipowadhi, akamuita mtoto wake Sulemani, akamwambia ya kwamba sasa wakati wangu, saa yangu ya kwenda e, kule ambapo watu hii na utaenda kwa mu kwa Mungu tebi more komong'a noe naye engaki yao ncherere igo obogima nigo bokorete naki nigo bore obwe obwe Obogima bwaito nigo bokorete naki? Nigo bore obweng'e. Engaki yao y'okwa nekorete naki? Nero inyorie oimore komong'a enka yao y'okwa nero ororo. Kera oyomo oito engaki yaye y'okorua ase ense iga nekorete naki? Nere oro. Engaki ya Sulemo ya Daudi egaika. Engaki ya Elias yakorire naki? Yaikire. Na abanto abange bakorire naki? Bachire. Nintokorete naki? Totigarete. Korende tari ng'a nigo tore abaya mono, korende nengaki yaito etarakora naki? Etaraika. Amakweri nakorete naki? Naro ororo. Ogokwa ngokorete naki? Nkore ororo. Korende anga bange baito ntwancheti amakweri, nonya ninche nyai korwa igoro igoro igaa ni monkere gochia maate emete ime. Gose abande goika mbatache mokwe ase engencho ng'o namakweri ngotama. Nonya karo onde taiyo oremerete amakwe amakweri. Botambe nigo tokorera. Nigo togoichanda mono ekero abanchi baito banyorirwe amo naki namakweri barure ase egati ya ase egati yaito. Amakweri nigo akoreta omoichano, arete omochando, arete omosunte, arete obororo, arete obwoba, arete ogwatanane ogwatananekana. Naki ekero onye nkorwa magega kare mwaigwete bare gotera bagoteba ng'a, Makweri atochandire omoyo, ndendendende, mosunte ogantuba amaiso, gaki ntebe, Dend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 e. Amakweri akorire naki? Monto nare otarachandwa namakweri? Monto taiyo otarakora naki? Otarachandwa amo naki? Namakweri. Ntogoeta amakweri ase engencho y'okimwa y'obokimwanyabanto tore amo nabarobwo. Onde taiyo oremerete amakwe amakweri. Lakini twanche ntwancha, tunapotembea tukumbuke ya kwamba sisi ni marehemu wataraji watarajiwa. Salimia mwenzako mwambie habari yako marehemu mwenzangu mtarajiwa. Tonyore amakweri nakorete naki? Nonya ntoyancheti, ntoyairogete, ntoyoboete, lakini aro nakorete naki? Naro ororo. Onde taiyo oremerete amakweri, kera akorete oboro, akorete obororo. Botambe nigo tokorera, twarera, buna naigwa abande bakora bateba, Nyasae Tata otari gwancha, ototeneneri chindwari, makweri ayakorire abanto, naro ayatochandire emioyo. Yaani etokorera Nyasae atotenenerie amarwaire, amakweri akore naki? Aetare. Lakini onye togo amakweri nakorete naki? Naro ororo. Ntoboete amakweri, ntoirogete amakweri, korende aro nakorete naki? Naro ororo. Twanche ntwancha, nakorete naki? Naro ororo. Na twensi ngoku tore, twensi ngokora tore naki? Nkogenda tore. Onde taiyo okogoka ekero oyomwabo agokwa. Twensi nigo tokoa amo nomoicha nomoichano. Tokoba amo nobororo. Korende nonya amakweri aya karo ogosemeria ngokorete naki? Nkorororo. Kuna tumaini. Bado kuna tumaini kwa waliolala, watafufuliwa siku ile ya mwisho, tarumbeta ya Bwana itakapoli. Kuna nini? Kuna tumai, tumaini. Ogosemeria nkoro ase abaminto baria bakorire naki? Bachire ng'a rituko erimo mbanyare koba bagokora naki? Bakobokigwa. Igo titobaisa koboa, titobaisa koiroka. Ogosemeria nkoro tari naki? Nkoro. Tomaete abanto aro mbaoboete amakweri nonya mbono ntoboete amakweri. Naende kare bare goteba ng'a amakweri tabwati ki? Tabwati mabe? Mabera. Naigwete bare gotera bateba ng'a kifo, kifo, kifo hakina huruma. Lakini nere okorora ng'a abanto baremeire amakweri, rere nanyore abagaaka bande rikori ime bagotera bagoteba ng'a Ruto, Ruto, Ruto hauna huruma. Bono timaeti ng'a timaeti ng'ai esani yakora naki? Ng'ai esani yaonchore? Yaonchoreria agwo aro tingomanya. Amakweri nakorete naki? Naro. Na mwanyabanto ngokora bare naki? Ngoku bare. Twensi ngokora tore naki? Ngoku tore. Korende ogosemeria ngokorete naki? Nkoro. Korende ogosemeria oko nkori gocha bosa. Goika omenye obogima bw'okwegena, obogima oboronge, obogima bw'okomwancha ng'o? Nyasae, na komoereria ng'o? Nyasae. Goika omenye buya. Igo ogosemeria nkorete naki? Nkoro. Egere ekero orarue ase ense eye kore omonto omuya, otimoke ase omore, ase omorembe. Ensungusia abamaete amang'ana aya ekero bagotera bagoteba ng'a, Omonto omuya ere gakure, malaika igo bagochenga, ochiire igoro ase Nyasae. Kero okwete kore omwegenwa, naende aye ogende ekanisa, dedendendedendedendende. Ya, ekero okwete kore omuya okogenda ase ng'o? Ase Nyasae. Boria imore komaya oraikwe orakwe bono ng'ai oragende. Maete abanto mbare barakwe bagende igoro bachie korwania Nyasae esegi. Igo ogosemeria ngokorete naki? Nkoro, ng'a ekero twakure tore abaya, tore abaronge, nigo tokogenda ase ng'o? Ase Nyasae. Ase engencho tore nogosemeria konge buna oko, tweariganie buya, tomenye obogima bokorete naki? Bore obuya. Twebeke ang'e. Buna abasani bande bare kobatera ng'a Obogima obuya bweng'enene Obe ang'e, obe ang'e, Bana ase ebibe, egesieri na gesiekwe. Birero biao mbosa obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e, Yeso gakorangeria obe ang'e. Bana ase ebibe, gesieri na gesiekwe. Birero biao mbosa obe ang'e. Tebia oimore komong'a bono kabe ang'e bono. Eagene amakweri ngokora are naki? Kabe ang'e. Nimaete imotageti koba ang'e lakini rende kakora naki? Kabe ang'e amakweri ngokora are naki? Kera oyomo oito abe ang'e. Twatebire amakweri naro, ogosemeria nkoro, tweariganie, twebeke buya, goetera ase ogokora naki? Ase okoba ang'e, ase ogokora ayakorete naki? Ayare amaya. Nario nonya naye ekero Nyasae arakorangerie, ekero okorua okwaeri kwao, orue okwaeri okuya, okwaeri kw'oboro, kw'oboronge. Naende naro Daudi agotworokereria ase rituko eri, akarangeria omwana oye Sulemani, akamotebia, Bono engaki yane yaikire, korende nagochiikire, obe omokong'u, otenene boronge, ujionyeshe kuwa ya kwamba wewe ni mwana o mwanaume, yaani mtu mwenye ako na nguvu. Otenene boronge. Omogaka ochiire, Abana baye atigire, abachukuru baye atigire, abachukururi baye atigire, motenene boronge, mobe abakong'u ase okwege, ase okwegena. Buna agotebia Sulemani ng'a abe omosacha oteneine boronge, na inwe abasacha, twabasabire, ase ebinyoro biaino, ase chinka chiaino, ase okwegena kwaino, motenene boronge. Inywe riimo more komotebia ng'a tenena boronge. Motebi kora naki? Tenena boronge. Obe omosacha oteneine boronge, obe omong'ina okorete naki? Oteneine boronge, obe omwana oteneine boronge, obe omorai oteneine boronge naende bokong'u ase okwege ase okwegena. Korende bono okonyora abanto bande ebateneine bogeka. Kwanyora omogaka are ase enka lakini akorete naki? Are boge are bogeka. Nonya nenka yaye takonyara gokora naki? Koyerenda. abakong'u ase okwege ase okwegena. Onye kore omogaka ase enka, ase enka yao otenene ase enchera ya boro ya boronge. Tobe omogaka ore bogeka, oanchete ebinto bia kombo kombo, oanchete ebinto bia amagendo. Tobe omogaka okorwania omong'ina nyomba, omanyete abagaka mbare mpaka bono bagoita abang'ina. Manya okobwata omong'ina kwamoimbora kwa buna ekonu, naende gwa kwagania akore naki? Akoragerie, akorugere, akoe obokima okore naki? Bono oroche aye nomonto omoronge ore. Abagaaka mbare bateneine bogeka, batari abaronge, batari abaikera abaikeranu. Okonyora omogaka otigire naye nomong'ina onde ochiire gotara gochia abwo ne ritinge. Naende otebie omong'ina onde, Kende enke yokora naki? Ogontebia, Eye ninka ya nenka yane, ninche nakorete naki? Gaki, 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 gaki nonye nkorwa bakoro naki abakoro batebete, Ritinge ngotenena rire. Naende baterera ng'a, Eritinge mbotuko rikong'anya, eritinge mbotuko rikong'anya, ritinge eri mbotuko rikong'anya, nonye namatanga ndigokora naki? Ndigocha. Nonye nokorera ndigokora naki? Ndikorera. Tebi more komotenena boronge. Naende abagaaka nkorabatebi inde abagaaka boira nonye nase ngotoka. Abagaaka onye gokorera omong'ina oo togotenena nere boronge ase obuya, naende obe omokong'u komoereria, komokorera, komorenda. Ekero ogocha kogotwa, okogota, omong'ina agokorera egento gekorokwa ng'a home discipline. Agokorera home what? Home discipline. Home discipline eye egocha iga, omong'ina akonyora akabesa, ogore akamatumbo kaye, Osasoke aria chinguru chikoererete otari konyara gweonchora, ogoaka omosori, oteba kwarageire. Abana bakoboria, abachikoro bakoboria, Naki tata ako, naki sokoro akwaura iga? Bateba, Rero, ase engencho y'obogotu, obwate oborwaire bw'okwaura. Obwate oborwaire bw'ogokora naki? Bw'okwaura. Omong'ina ogochia koigwa bobe gose nomotwe okomoatia, otebigwe rina egari mara moja, oiche mpaka Nairobi, ogende Aga Khan Hospital. Aye gogochia koigwa bobe, gwatebigwa kanya tache tache amagoro para, ogende ekemesi eguchite chintetere. Omong'ina akona kogenda Nairobi, ogokora naki? Okoirana. Aye pi obox oike getayi oirane. Oike river road okore naki? Omong'ina arinete mpaka endege. Aye negari yoka orinete, naende ekero ogochia bosongo. Goika engaki eria otagete omong'ina aikaranse aye gose rende buna rero akambura akare gotuga rende akobeke na akabekere akaberera, agotebia omogaka oyo, Rigereria ekona. Bono mwensi mweringani buna ebitondo. Esimi y'omwana tokorora, Mpesa y'omwana togokora naki? Ebagoteba, Omwa oyio agotumeka ebesa bobe, ntume ng'ete ng'ete riga iga, nkore naki? Moe. Nonya ekero ogokwana nomwana oo, ogotumeka esimi y'omong'ina oo. Omonene Yeso abakwe, igo omochando abang'ina. Toigwananire? Mobasa gochanda aba. Kabe omonto omoronge, omonto oteneine bokong'u, omonto orendete ayakorete naki? Ayare amaya. Mogaka oteneine boronge. Gose abagaaka ene abasami, iga abang'ina tindabatebie mogende gochanda abagaaka. Na inwe abang'ina, mobe abang'ina bateneine naki? Boronge, basigete abagaaka, osike omogaka oo buna omotwoki bw'enka. Aye nonya koba okogoro ase okona koba gose gose ebigoti, korende omogaka nere nere omote, omosike buna omogaka. Naende mobe moteneine boronge mwensi ase ogosaba, ase okomoereria ng'o? Nyasae. Moe abako abakong'u. Omong'ina, anche omogaka oo. Nonya ekero asokire gochia isiko akoirana maragoba okomoarigani, moarigani buya, moroserie akarungo oria, nonya tareta esukari, okore naki? Mobeke. Naende ekero agocha, omotererie buya omotebie ng'a egese kiane ndoroche kwairanire erongo oria inga eye. Kwarigania omogaka nyo buya nyomba, ekiagera nomoga nomogaka oo. Bang'ina ntoigwanaine gose? Kabe omonto oteneine boro boronge, omonto ogokora amang'ana aye boronge, omonto ogokora ebinto biaye boronge, omonto oyo oyore omuya, omonto orendete, nonya nekero orakwe, okorwa okwaeri kwao gokorete naki? Kore okuya. Mogaka kwarabete. Kwarabwate aye nakabesa agake igo igo kwaratebia omong'ina togere ochie maate anye nkameri paki, ng'o onye nesumu, obe esupu. Ah, wa. Kaba omonto oteneine buya, omonto oteneine boronge, omonto ore omokong'u ase okwegena, obwatie ogochika kwa ng'o? Kwa Nyasae. Abagang'ina nainwe ase mwabeta, ancha abasacha baino, mobe menye nabarobwo ase oboro ase oboronge. Bono nanyora abasacha bande bakorera ng'a abakungu babachandire. Barosire mpaka ogotera bagoteba ng'a ngigia toriete togochi konyuoma ee, totare koba abasasiroti, abakungu batochandire ee, baminto gaki. Bono gaki barabe abasasiroti, ng'a ire nonya nabasasiroti bakorwa bonsi, tari mang'ana rende gaki. Gaki abang'ina ninwe mwagerire abagaka bagotera iga gaki. Mogaka ogoika omorende buya, nonya nenyomba yao goika okore naki? Oyerosie buya. Omanyete onye nenyomba yao onye tokoyerosia buya, gokabeke buya. Ebitanda mbire ororo binde bire chinyomba, yaani omong'ina tari konyara koebeka buya. Bono nonya netuki akorete gochia igoro buna ebarimo. Aminto gaki. Ko mogaka agoika getanda, atagete korara, egetanda yaani ekenga Mount Kenya gochia igoro aria chianga echibekire chionsi. Bono gaki. Kaba omonto ogokora ebinto biaye ase oboro, ase oboronge, omonto omokong'u ase ogwechoka, omonto omokong'u ase okwebeka buya, omonto omokong'u ase oborendi bwaye, bokorete naki? Bore obuya. Wa. Tari mang'ana. Tobanto tokorete naki? Toteneine boronge ase Omone ase Omonene. Bono obugete ng'a gose igoro obugete ng'a ogocha kogenda okoba ogocha ekanisa gwatera kwaira chisara yaya igoro okogenda eki keragere ogende igoro naki kwamenyete noyomino naki kwamenyete nabarobwo nabu mokorete naki more amo nabarabwo. Eki nakio egento egetang'a egento egetang'ani. Nyasae agakoa omong'ina Nyasae agakoa omogaka, Nyasae agakoa abana, Nyasae agakoa abaibori. Naki kwabarendete? Naki kwabakorerete? Naki mwamenyete amo nabara nabarabwo? Tari nonya nomong'ina gose nonya ninwe abana bono bana mbaro babwate abaibori, nonya nomoibori oo okora naki? Okomorenda buya, omorende ase oboronge, ase obuya, otenene bokong'u. Abanto mbare bakonyora abaibori, abaibori bagota, mbakobarenda. Mbuya more mwensi. Moibori agote chinguru chimoererete pi, lakini anka omwa anka omogaka gose omong'ina otakorete naki? Otaiborete. Nonya nokorenda omoibori oo nogokora emeremo y'oboro y'oboronge. Bono kwanyora abande banyorire chisweetheart chiabo, kwanyora akamonto kabo kenyanka abate naende Naende mwatererani mwate ng'a naye naye baba, egetamu tamu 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 kiane, baminto gaki. Kwamana korwa ororo kweba tata omino, kweba mama omino, oyokorete naki? Oyokoiborete. Aye bono oroche nomonto omoronge ore? Norongeane toroche? Onye kwebire tata omino, kwebire mama omino, bono naigwe abaibori bande bakorera bagoteba ng'a abana bane ninwe chinguru chiane, ninki gekogera gaki mogontuguta? Motare gwancha mong'agachere akanyomba, imbasesenie bana bane ntarakwa, nkorera nde kwayeria emo ebere isato. Yaani nkorera ba ase eng'encho mwakorire naki? Mwabaombire. Boria imore komo nki okoomberia omoibori? Oroche ekero omombeti buna omombeti igo, oroche nomonto omoronge ore? Oroche noteneine bokong'u? Oroche robwatie ogochika kwa Nyasae? Ogochika kwa Nyasae ng'a osike iso na ng'o na nyoko. Oko nakwo ogochika kore amo naki? Omonto omotang'ani ogoseni nomoibori oo. Besa yane ebe enyinke ng'a naki tegoseni, onye moibori tarakora naki? Igo onye komombeti gochia iga abwo, manya ebigosambete bitararigisa. Igo ebikorete naki? Ebigosambete. Netoka nwanchete omwanchi oo, ee mbuya nyora efamiri yao, nyora enka yao, lakini inyora abaibori nabo bakorete naki? Abanto mbare omaete omoibori agokubaterania amatanga, tiga toragache enyomba. Tiga torakora naki? Bono mokoagachera egetonda enyomba. Kwe. Mosacha matokeo mpaka bachaya baibori. Ami, nomong'ina ore omosacha oye dadi tende, abwo noo ritina riocha yabaibori rikorwera, baibori baramwe ebing'ina ebigaka ekwayemo ebere isato. Bono bakoiborete buya, bono babeire ebing'ina, naende bakorire naki? Oroche nomonto omoronge ore ga, nomonto omoronge ore oroche. Mokagera omosogete buya, lakini mama omino, tata omino, chianga ninki? Nebiraka bioka. Eh. Ekero okorigereria enchera bakaamura basokire, keene nabo ogwancha abaibori mbachaire tende. Yaani gaki mokagera omosogete buya, lakini mama omino nomonto omoronge ore oroche, norongeanete oroche. Lakini nainwe abaibori rende mobe abanto bakorendeka. Manyete abaibori mbaro batarendeke pi, yaani, yaani, yaani notema, notema mbari gokora naki? Mbari korendeka. Ebasaregete kare, basaregete kare. Tebi more komo naerendeka. Motebi kora naki? Naerendeka. Omanyete chikorera nchire onye nobokorora chitakore naki? Chitagende. Kwanyora abande ebare abaibi, banga buna kemba, nonye nenyama ebakoiba. Eh, okomoira ekerero, naende nekorera, obeke enyama omobuko. Gose oibe enyama, gose tokomorangeria aroserie abageni ena endagera mono enyama. Anga kemba, egento ki'ogokumia, kemba agachora chinyama chiria abageni banchete. Omosubati oyo. Oibi, mwebibe chinyama, yanga atari koiba nebiriero, ebiriero tari gokora naki? Rende koroche, naye kora naki? Rendeka. Manya momura oo nanyorete enka yao, togani akoretere kera egento oganetie arie omoshahara onsi pi, akore naki? Akoretere. Isaneka naki riakorire naki? Akoire. Okoerigwa eyemo, okoerigwa tano, tindaisaneka. Naende toma echinde, naende otome, mpaka abang'ina bande bakong'aineria ng'a barwarire batomerwe chibesa, bariere amandasi. Bono kwanyora abaibori bande ebagechete, bakabamura, baka, babagechete ng'a nabwo bakoria chibesa chiaki. Bono gaki omwango one oyo, onyorire abana, ngosomia are abana, naende otagete akoretere kera egento. Mpaka bono gwateba ng'a tiga omokungu oyio akore naki? Tiga agende. Ogerire omwana one obeire omong'iti. Mpaka naigwe omura oyomo akorera agoteba ng'a, Egaki omong'ina akoranche aye ontebie, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Naerendeka, kaba omonto ore omuya, omonto okorendeka. Korwa ase osomo oito kw'Ebanchiri Entagatifu, twanyare koba to omogaka oyo orure ase egati yaito. Gaki, tiga tomosibore, tomosansore, tomotige akore naki? Onde nare obwate bokong'u nere? Bono mosibore, mosansore, momotige moko akore naki? Agende. Agende ase Nyasae, ase Nyasae. Agende ase Tata oye, agende ase oyomoete obogi, obogima. Naye onde oria bwensi ogasibete, ogende, omosansore, omotingore, omosibore, omotige akore naki? Omanyete ng'a nabanto mbare base basibete abande ase ekenyenga, osinyete abanto okonyora eke ekeng'ina ekenyoro getantaine, getamaeti ase gekorwa na ase gegokora naki? Na ase geteneine. Bono kiamara koimoka kiarosia echang'a, giatantania ebigaka bionsi pi birarari bire ekenyoro. Gaki mogende, mobasansore, mobatingore, mobatige bakore naki? Bagende. Onye naye otingete omwana obande, omanyete buna abana nabo bagoeta buya, naende buna mokarerenere gokoka emesuri, mwaba mwabatinga. Buna omong'ina oyomo asegete iga, akaigwa omwana obande oetire onyorire A. Omwana onyare goeta, onyora A, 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 agakwa. Nkengigete omogina oyo. Abanto mbaro batingire abande ase endamwa, ase endamwamu. Omonto omo natera ate ng'a, Onye endamwamu malaria etari na riogo, onye nere okabwate, gocha gomagamage, naende otabanane, origi chingori, bwepime oesunge opime chikilo. Omonene Yeso abakwe, Ogende omosibore, omosansore, omotingore, omotige akore naki? Agende. Naye igo ogosiborwa, torigereria magega, otame, ekiagera amang'ana nabo agokora naki? Nabo agochenchia agotebie ng'a konyora tindakorana naye, karairana. Naende gokoirana, bono riria akobeka chinyororo chi'echuma. Agotebia ase taiyo ogokora naki? Ase taiyo okogenda. Mbarenge bancheranire ng'a baende basansore. Gaki bono mosansore, motingore, omotige akore naki? Agende ase omorembe, na intwe tokore naki? Totigare ase omore ase omorembe. Rora ng'a oyo osibete, rora mbarabwo aba otingete, barabwo mbarabwo aba, mbarabwo aba obegete ase omobua ao, kwangire gosibora, ogende obasansore, obatingore, obatige bagende. Onye nomogaka obande ogatingete, maybe gose ase kababa, ogende omo omotingore, omosansore, omotige akore naki? Agende. Ekero bono buna abanto bamenyete ase echanga, gose abanto abwo batingire. Okonyora omogaka, omogaka, yaani omogaka amenyete ase enyomba y'echang'a, noa agwati chingo, noa agoesibia amagoro na ebitingiro, no baminto gaki, chiyarare noa asimegete, osimegete chiyarare obande. Ogende, omosansore, omotingore, omotige akore naki? Agende. Nyasaye nakorete naki? Namoganetie. Tiakoba omonto omokong'u, tiakoba omonto omobe. Genda orusie rigena erio omobekerete, omotige akore naki? Abange baito twabekeire abande amagena goetera ase endamwamu. Ekereire abamino, totageti bakore naki? Basoke. Gaki genda, obatingore, obasansore, obatige bakore naki? Bagende. Tebia oyio more komo ng'a rusia rigena, rigena eri mwabekeire abande neriko, nerikong'u. Ndamwamu yoka. Se bono tomenyete, nigo ere namang'ana amange, amaya na amabe, endamwamu nde dende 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 dende, yaani endamwamu yoka. Yagerire twasibire abami abaminto. Genda, omosansore, omotingore, omotige akore naki? Agende. Abarandia natorandia abana ba Nyasae, amang'ana aito y'oborandia toyarandia takoera. Eria emobere esato na Nyasae. Oroire korwa ase abakure, orinete igoro ase ekaranso ase okorika Nyasae. Ekeresia ya Katoliki ekaba. Tobe nabanto batano nomo boka, Sara chi'abanchi, obomweng'i na ekerengo ekemo, na takoirora aya kwaigure. Nyasae omuya otakoera, Mwaka Elias ontore nabete amo naintwe. Niruete ase okwachera ekesia eke gate kia Nyangoso, nkamoa chinguru chi'ogokora emeremo yaye boronge. Tokobora ase obuya bwao, omobeke asoe igoro asore, na tomosubore goeta ase ekeng'wanso egetatibu, agende ase omonguru, omonguru otoigwe. Tiga tosabere emioyo y'Esibatori ase oyomo oito ntoriachire batimoke ase omorembe. Omonguru atoigwe. Nyasae Tata na Omwana na Omoika Omochenu, Omonene twakoiraneria ng'a mbuya mono, mbuya mono ase ekeegwa kie rituko eri iga Nyasae natwenyorire tororere Omonene bw'emeganda. Rora Nyasae oito, abaminto ababeire bakorara Omonene batimoke ase omorembe. Twasabeire abagotu, twasabeire abarwaire Nyasae, obabeke Nyasae oito ase amaboko ao, goetera ase chinguru chiao ne chi'Omwana o Yeso Kristo, Omonguru otoigwe. Nyasae oito, Omotongi igoro na nse, Omonene twachire asore ase omobaso oyo, twakoiraneria ng'a mbuya mono. Tiga tosabere ekegori egeke ase engaki eye iga Nyasae, onyare koba gogekonya, kee chisemi na obong'aini, echi bakomenyera na gokinera Omonguru otoigwe. Omonene Nyasae, twachire asore ase omobaso oyo, twairaneria ng'a mbuya mono. Twasabire omorembe ase enka eye iga y'omogaka Ilias onyarire gotimoka korwa ase emeremo kwamoete. Morembe ororekane oo. Twasabire omorembe ase ense yaito ya Kenya. Twasabire omorembe ase chikanisa chiaito. Omonguru otoigwe. Omonene Nyasae, twasabeire ekanisa yaito ya Katoliki, twasabeire abasasiroti, abaereri bonsi b'ekanisa, Omonguru otoigwe. Omuya, ing'ana yao toigure ase chingaki echi iga korwa ase omosomba oo, oigure kera oyomo ase enkoro ng'a ering'ana eyio esoe, etokonye kemoika. Omonguru, otoigwe. Omonguru atwaborire namagusu goetanera chinkoro chiaito. Ebeke naende totatora yaberigwe erimo akwenekire Yeso Kristo Omonguru oito. Amina. Ngaki neye sadaka, sadaka erongori mbadaye. Kwaya. Goika omoko oria obwate sadaka omigoko igoro iga, oria ogoeta orore ng'a nobwate sadaka. Oyo obwate sadaka okoboko igoro, oyo ogoeta onyara konyebeka. Onyora bari babegeta. Chingaki ne chia matoleo, matoleo efamiri emogichi gose na egwaini torwa magega ya efamiri tokorwa magega ya efamiri ase matoleo. Efamiri egototang'ana ma- na esu na gose na ewaini, efamiri egototang'ana gose na ewaini, abanto tobe korwa magega ya efamiri. Mwensi sorora baminto, ekeng'wanso ekiane ekeino gianchwe na Nyasae Tata omobe bionsi. Amina. Tosorore. Nyasae Tata oito, koranche-anche ebiegwa ebiga biaito tokorwa asore, omogati na ebini birache goonchoka koba omobere na amanyinga y'Omwana o Yeso Kristo. Koboria tore koranche ng'a otobekenie amo twensi ase ribaga Ase intwe abaiga twachire aiga ase ogokoba oyominto ogokobera ekeng'wanso eke iga, togosabera omosomba oo Elias. Tiga tobe egento ekemo amo nere ase ogokobera ekeng'wanso eke iga, ekiagera Yeso Kristo Omonguru oito. Omonguru abe nainwe. Toimokie chinkoro, twake buya ase Omonguru Nyasae. Tata Omotagatifu Nyasae omobe otakoera, kogoakera tore buya otamerande onsi ase ogotoorigwa gwaito ekero Yeso Kristo Omonguru oito. Ase Kristo oyo osemeria korwa ase abakoro gwatocheire, naende kwarenteire baria bare nama Nomokwania na baria bare bakuure bare amakweri amabe, amagombe y'ogocha kwa gokwa gotakoera. Ekiagera omonguru baria konyora bare nogwancha bakuure, obogima bwabo tiboereti, Inee nigo bwaonchoreria kera oyomo bw'ense bwaerete? Nigo boria bw'obonda bwao bwa igoro bwabaganyererete. Ase igo, intwe n'abamalaika b'amatati bonsi ba igoro nkogotoiga tore nogotogia buna bono togotera. Matoke, ase igoro. Moinyore oyoraire ontori bweka. Abasaceroti twensi buna tore aiga nere togosabera. Onye goikaransete, manya togosabera buna oyokwete. Chora. Onye konyare kwanyarekire sawa, lakini onye gokwete sawa. Togosabere buna omogaka ontori. Omonguru aye nomotagati mono, aye nense Tiga omoyo omotagati oike ase ebinto ebichenu na omobere na amanyinga a Yeso Kristo Omonguru oito. Rituko riria ekero atarachandeka, gochandeka koria Rebeka omonyene arigetie, koria omogati agasamyona akoakera buya, akaba omogati oyo ogoteba, obotomwa bwaye ogoteba, Bwata, mwensi morue, oyo nomobere one orarue ekiagera inwe. Monene one Nyasae one. Ekero bakote koragera, kobua egetaabo, naende akagoakera buya na obonene, Kaa abatomwa ba egetaabo ekio ogoteba, Bwata, mwensi monywe, eki negetaabo ki'amanyinga ane, manye egetebi neke getakoera. Amanyinga aya nateke ekiarani nabange ase okorusigwa kw'ebibe korabo ase okong'inyora. Omonene one Nyasae one. Tiga bono toire ebiserero bi'ogwancha. Fumbo la imani. Fumbo la imani, binadamu tuamini. Fumbo la imani. Fumbo la imani, binadamu tuamini. Ya kuwa Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo Kweli Yesu Kristo anarudi, binadamu tuamini ya kuwa hakika kweli Yesu Kristo atarudi, binadamu tuamini. Tata, ase okonyora ogokwana okooroka kwaye, okoereria tore omogati obogima na egetaabo ekiya okogwenigwa. Twagwakire ase tokora abaye tonyare koera ase amaiso ao. Tiga twensi tokore omobere na konywa amanyinga a Kristo, tore kenwa amo n'Omoyo Omotagatifu. Omonguru, inyora ekerisi kiao ase ense engima, Ki nogwancha gwaito amo nogwa Papa oito Francis, na Joseph Mairiro omwepiskopi oito, na abereri bonsi b'ekerisi kiao. Inyora Erias Ontori, oyokwarangeretie korwa ase obogima bw'ense eye, ekero kia batisimo nakwete na Kristo, tiga nere asange okooroka kwaye. Inyora abaminto bonsi bakure, bachire ase ogotimoka kwabo na ogosemeria gw'okooroka naende. Barete amo na baria bonsi bakure ase oborabu bwao. Tokwere mabera twensi, twanchere togwenere konyorerwa obogima botakoera, na Maria Omoesike ng'ina Nyasae, na abatomwa na abatagatifu bonsi ase emiaka yonsi. Tiga tokoe obosio amo na koagera Omwana oo Yeso Kristo. Ekiagera ere amo nere, na asere, amo n'Omoyo Omotagatifu, osiane abana bonsi bwao, Nyasae Tata o bionsi, ase emiaka na emiaka yonsi. Na bono tiasoa nokwegena ase amang'ana aria omonguru oyo tatworogetie, Tata oito ore igoro. Ase obo bwensi. Omonguru tosoroire otogabere korwa ase obo bwonsi, na ase obuya bwao tomonembe ase amatuko aito. Ase amabera ao otoinge korwa ase obwoba bwonsi, buna toganyete nomogooko ase ogocha kw'Omoene Omonguru oito Yeso Kristo. Omonguru Yeso Kristo, ogatebia abatomwa bao, Natigire omorembe, nabarire omorembe one. Torigereria ebibe biaito, korende riria gwancha bw'ekereso kiao. Naende toa omorembe na omobondo bwao asomete na kogamba ase emiaka na emiaka yonsi. Naende omorembe bw'Omonguru obe nainwe amatuko onsi. Na bono tiga tore nomorembe o Kristo omoene, tari okong'ainana, komwaka kwararire, toenane naintwe omorembe gati yaito. Emano ya Nyasae. Eye nemano ya Nyasae ekorusia ebi'ense. Teregesia torangerwe ase okorenda agere omonguru. Nomoyo namanyinga a Kristo ataretere obogima botakoera. Amina. Esara y'ogotoorigwa. Esara y'ogwancha. Esara y'ogwekeyia. Netebe ing'ana eyemo yoka nomoyo one ng'a ogwe esara y'ogweitia. Ekiagera aye biakobeire, na aye nomuya kegima. Esara y'ogosasiima. Oike asende, oike bono omoonchoro nkore omuya. Wale ambao watachongea mbele kupokea komunyo takatifu ni Wakatoliki, tena wamejipanga. Abakatoliki naende beyariganetie. Efamilia na ejumuiya ya St. Peters iga toete iga ase shukurani. Okoigora eraini, abanto nabange banyeigore iga. Okonyeigora iga nabange tore. Torigereria gocha riagokwana. Tosorore, Nyasae Tata otakoera, na bono kwarangeirie Elias, ontori bw'omosomba ogocha gwasore, mobeke amo ase omoganda bw'abatati bao bonsi ba igoro. Ase obuya bwao, toe neema y'okomerana naende ekero ki'okoboka kw'Omwana o Yeso Kristo. Tiga agokiwe nobuya bwao, na abe nomorembe, na abatigire magega batigare nomorembe o Kristo. Nigo togosaba aya Kristo Kristo, Omonguru oito. Omonguru abe nainwe. Tiga Nyasae bionsi abasenie, Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Tore nomorembe o Kristo emisa yaito yarire. Yebune. Naam. Eh. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Father Banglas kwa kutuletea Kristo katikati yetu. Na saa ningependa kuwashukuru mabadhiri ambao wameunganika pamoja nasi kwa kuomboleza mzee Elias na kwa familia pamoja na wageni ambao mmetoka sehemu mbalimbali. Tunasema asante sana kwa kufika kwenu. Uwepo wenu ni kufariji familia. Basi kwa sababu ile ninaona hatuna wakati, ninaomba familia mchongee hapa ili muonekane na baadaye tupeane au tutoe erongori hiyo. Familia njoni, family family njugocha mong'ina abamura basuba abachokoro omoja na abange buna abachokoro pata origa tiga bararacha. Okay. Wekera ini. Wekera ini ya kanyaka. Wekera ini korwa murra kana kuchie. Iga aye wekera ongeza raba. Ndio familia ya Mzee Elias. Mama ako huko. Bono muna mwaikire egento na mono nokorwa gose bono gaki ane mang'ana ntakori keki tai korwa bari mwanyoru nimba eri bagamokwana nkegakaro bono kanyeka bari mokuwa ruguru garikira ekerero ngori mwasoka obobe. Riatosabere ngori buna togokora iga korwa omonto asoe koreta ngo bana omopangirio yakogenda abase abase bari mokogenda mokogenda ni rugori bwaru bwabakogenda mong'ina nwara tonganye taike bono tomiami tosabere rongori nari mora ng'a tokoramokiga mosoe koreta ayo mone Nyasaye togwakera buya na mona ase ekeegwa kwarwete Elias ande kwamurangeri gochaga gwasore oria amatega yachire ase eng'encho ya okorara kwaye na mono bachire korora abamwabo ore Nyasaye arore ase erongori bagochikorwa na ase egochikorwa obekoyeirania ororo na mono gwetera ase erongori onyaka okobaseni botambe na abagochikoyetumia atiga barentera obogima obuya obwanchani na omorembe na mono omosasa oko naende onyara kobarusiria ebigocha nchera ase eamate iga nabae bagochikorwa erongori iga naende onyara kobaikia ase chifamiri chiabo buya na bari bonsi baigwete bo ase emibere yabo bafere engiya togosaba yonsi gwetera Kristo Yesu omonguru waito. Bono na omogaka osirete togochakera abagaka bonsi abagaka minisi mpaka nyakora omosae mogaka timineri ng'a na omonto obwate chimbuche yakora omosae kora omomura kora omogaka kora omosae mokagocha bonsi pi mokagocha korwa moino iga base enjoni aba abase omong'ina noisaransete iga egento eke ng'aki mwabeka iga bono riria efamiri ekomanya ng'a mwacha ng'oria omokebi okobwatera omong'ina kai kai kaisare kaisa tenena bwana bono inwe egasi eye nokorora mbarai bacha kobaa pole abase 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 onye kobegete lakini nonye na abasubani babegete chirong'i gose bono gaki yaya onye okobwete erong'i tori mose aye inchu gocha abagaka mwesi pi bari more para onde eribu onde emilioni onde onde mia moja onde hamsini abase bari moisaranse moino ninchu asante sana abagaka bari mwatuma mwesipi moja gocha mwe MCA mwe MP inchu gocha bono inwe egasi eye nokorora mbari bacha kobaa pole. Inwe gasi eye nokorora mbaria bacha kobaa pole, bwango bwango. Abagaka inwe nabanto abaya, obotabagosere, omochakererie ebichamba bimorase. Era. Aya, abagaka mwensi pi, mwaikire. Asante. Asante. Asante aba narorire mpaka omonyakerogo bwe parish nore igaa nakororire aye. Asante sana abagaka. Abagaka inwe na abanto abaya. Asante sana abagaka. Yaani inwe abang'ina mokumetie abagaka abo baisaranse abwo raimogeti gocha korwa ase esongori. Ogokoma kobesi, bagaka kobesana, Vincent nakororire korwa ukoba. Koroka nagana ase inwe inchuo gocha orantebie. Aya, igwara bwango bwango abase, abase baria baisaranse, nyore kore oyo wapi, nyowe nkorwa ekwaya, ninchu. Asante, asante. Inwe na abanto abaya. Aye nakororire omwalimu aye. Lakini ninkoroche. Aya. Inwe na abanto abaya abagaka aba. Bono, bono twakorire abagaka iga agwo. Lakini mbare bataimoka pi. Bono togende abang'ina, abasubati, abaiseke, abwo bonsi pi mokagocha. Abang'ina bane abanto abaya, bono nkoimoka bare bonsi gocha. Moka bono twaikeire ase femeli, riria twarenge meri. Abasubati, abang'ina, aye kare ndiagokwana. Moka bonsi abanto nkorangeria ngocha aa bono, naende okogambia naende kibaga neria ere ngori. Moka bachakeri, abang'ina, abasubati, abaiseke, bonsi pi, mara mobachakeire. Ase bono inche gocha bachakeri. Ogochaki nakwo motari konya ekwachaka korwa agwo. Aye, aye mondigeretie korwa iga agwo morai korwa ngori, gose imoka, baba ee, abang'ina baria, mokagocha, abagina na abagaaka. Bono abasubati Eke bang'ina bonsi pi, chaka korwa erongori agwo. Inwe egasi eye nokorigia embara bacha kobaa pore. Yaani bono omokire aye tiakoindereria naende erongori togati aria, gose mobwati. Aa, atari agwo mogokwananeria, arue ororo, mokobeka erongori na korua ororo. Asante sana nabarorire, nabarorire inwe abang'ina na abanto abaya. Baria mwatomwa omo MCA omo MP inchuo gocha, omo MCA omo MP inchuo gocha. Omo MCA omo MP inchuo gocha. Asante ninkoroche Lydia. Abang'ina baria ekero mwabekire erongori emokorwa bwango. Ee aye Nairobi kwarenge. Ee aye nomonto obuya. Ee buya. Aba nabanto batang'anete iga kare bobe. Karua. Karua ororo Barnabas aye. Aya. Bono korwa agwo nangeri group one. Group one abase. Barore Barnabas iga. Group one. Group one abagaka. Group one abagaka. Group one abagaka. Karua aa. Inche mori gonkwani karua Konsabita karugu ga kai. Bana basinju gocha twakwa ebicha. Aya. Bari bachi bakuba. Aro. Baake bwangu bwangu. Aya. Aka group number. Eye group number 1 tore abagaka kumi na tano eh, Barnabas Ontori nere treasurer yaito bono tokomotebia eng'ora ase omogaka omwabo Elias bono Nyasae ara amora arare buya naende abarende buya. Igo my brother Ontori pole. Aya, mwekeo abande karue aba. Aya, sana. Eh, twakoria. Omonyakerogo bw'abagaaka kwana. Ring'ana erimo. Buya mono. Marieta Wilfred Okong, Nyakerogo bw'abagaaka ase eparish ya Nyangusu. Twaikire enka eye ase okorua eng'ora yaito ase engencho y'omogaka oyio orenge esiro y'omochie anyarire gotimoka korwa emeremo Nyasae amoete ase ense eye. Tiga Nyasae abaremi, naende atorobererie onsi mbuya mono. Aya, mbuya mono. Eh, korwa iga agwo, eh, omonyakerogo bwe parish inchuo oche. Omonyakerogo bwe parish inchuo oche, igo naye tokoria tomaete. Oyio orende gokwana juu yake. Bare gocha mapema. Aya, omokwenere nkonya korangeria omwempi omwe MCA. Abafather baito bonsi bare aiga ase rituko eri, abageni baito, abairi be ching'encho chionsi, abarai be chikanisa chiaito chionsi chionsi chiria tokobwaterana, ekanisa ya SDA, ekanisa ya BAG, Abakatoliki amo nabande mwensi. Twatwachire enkeya ase engencho y'ogosiria omogaka kwa niaba y'eparisi yaito ya Nyangusu, Father in charge, Father Chris Oira, Father bakobwaterana nere, Father Alex Eric Aboko, amo nabakristo twensi pi, nabo twacha enkeya tokobatebia eng'ora sana. Ntomaete ng'a omochie oyo nomogare, naende omochie, tiga ndabeke ang'e omochie omachoka, mwensi pi, tari twachere omonto oyomo, otwacha kobatebia eng'ora na ekenyoro ase engencho y'ogotimoka kw'omogaka. Omwarimu Murang'a Ontori nere omosemi bw'eparisi yaito ya Nyangusu, na abamwabo mbare ase ekanisa, Nabo twacha timaeti executive ye Paris nera aumore omogororoke bosa iga ase engencho yogocha kwao ntori pore. Executive ye Paris nimaete Christopher nabarora, Prince Bosimanto na ase engencho nere omosekretari iga akare ase engencho ye chisababu chitanyarekana kwa niaba ya barabwo ase obweng'e twatebire pore. Mwarimu ontori. Imokia okoboko iga, mbuya mono naende noo tore amo. Father, much thanks. Asante. Amarieta ngorokora Bura Henry, omonyakerogo Nyangusu Parish. Kwanera eParish engima. Bono aba inchuo gocha eh, mori gokwana dakika eyemo ngokora rikono because insa nchiyo. Inchuo gocha ngochakere. Kwana ng'a ne chibesa obwate, naende ng'ogotoma kwaenana. Oyo nomotienyi nakorokwa Juliet Bosibori, mokamomura bw'ong'era Getayi ya rogoro, iga ninka. Nare korwa bwane Nyacheki rogoro, omonto twenge nere otomwa onyora emergency omorwaire orwara, ontebi ki ngoika oyo okorokwa Osoro Matayo namotoma, ontebi eribu ende ase omoteneneri bw'amachuma, na eribu ende mbeke esani. Aye gwakorire, nabo ngotakaigwa. Aya, inchuo gocha omwakire ase omwambi gose omwambisie. Nabo oroche gare erikoro, rero bwana riga. Mbuya mono, nabo nare gosaba Father koranche bwanche nkwane ring'ana eri iga, ng'a omo-MCA iga atoka otenenerete omokutano omonene orenge Kisumu ase eng'encho ya agriculture, naende omanyete ng'a nere omonyakerogo bwa agriculture ase Kisii County. Bono iga ntebi nkwane ring'ana erimo iga. Baria moganetie chiavocado echiacha chinyia chingiya chigosarora buya, mwereche Stari Nyangusu aria ase ofisi yaye na silingi hamsini chioka. Igo mokore igo, egere ebe buya. Bono ogantebi ng'a ndete chilifu ibere mbeke esani, na elifu eyemo eye amachuma aegwe. Mbuya mono Father. Inche nelikana oichora nyambane, omorisia ase ekanisa eye iga ase more, mbuya mono naende natebire karibu. Father mbuya mono ase ribaga. Inche inde kamati ya Joyce, inchwa nkang'anya ng'akwe ebicha na mokoyo one, abanto aba mbansigete, kabakona goaka ebicha iga ngokwana. Enka yane egere bobasi, inche bono inde kamati ya Joyce. Ingegwamba owote, waombolesaji. Nyasaye nainche nang'ancherete igo nde eform MCA ya bobasi masige. Ekero ense ya California twayenyora, nkanyora eriogo korwa abanto mbari gotogora maino. Maino tari gotogorwa nonya ribochogete gose riatwarire amaira, siringi mia mbili chioka, okonya amaino onsi. Namba ya pili, ulcers. Ulcers si ugonjwa. Nitafute tafadhali nikusaidie. Unatumika ndimu kama dawa tena na viazi. Nikuelezee vile unaunda ili umalize na ulcers. Na baria mobwate oborwaire bwa pressure, esukari, arthritis, nonya negekuba, avoid sugar, tiga esukari. Ancha konywa amache amange, tiga esukari. Na omonyo, tumeka omonyo ore natural, oro nkonyora korwa ase missionaries, ukihitaji utaipata. Asante Father kwa kwa hiyo nafasi na ubarikiwe. Jane Marube. Mokoyo nentorosigwe ebicha. Naende abana aba ba mama, mosegerani korera omong'ina onye mogosinywa motomoe. Oyio noyomo, inwe nabange. Mbuya mono. Karua, karue erongori yao. Karue erongo, karue erongori yago agwo aye. Aye. Eh, bono twakorire. Ekwaeria aro toracha ng'a oria. Taracha, taracha, taracha omwakirisi ng'ai are? Mwakirisi, mwakirisi korwa taracha? Taiyo. Twakorire. Ah, oyonde Thomas Christopher imoka gocha bamura bamwabo bamura bamwabo Elias imoka gocha ng'ai more? Bana rinkorete. Basubati bamwabo inchuo gocha mwa baiyo. Bono naende arakora introduction ye family. Mbare ororo bori? Ng'ai bare? Tigochaka iga ase inde, mororekane. Ayio oyomo aye, cha eh, tigocha inwe. Moiseke oria onde anyare kogenda mpaka. Tumusifu Yeso Kristo. Inche Nkristo abakamanye, oyomwabo ntori, omomura o gatato. Tumusifu Yeso Kristo. Ase amarieta Charles Ncheroke, oyo Machoka oyomwabo ntori, oyo nere tata. Tumusifu Yesu Kristo, tumusifu tena. Kwa majina mimi ni Thomas Baswet Machoka, huyu ndio ni baba yangu. Mimi mimi kijana ya ine. Buya kabisa. Erieta rioka mogokwana. Inche nyansiaboka nkorokwa. Inche Mary Bitutu nkorokwa inche omokogoti omwabo Iris. Inche inche nkorwa nkorwa eirasi eria gatato, ria gatato. Buya kabisa. Bono twakori bono. Barabwo mwakwanete, bono nigo mogokwana erieta rioka mogoisaransa mochichiere. Ase amarieta Joyce Moraa Murang'a. Inche Murang'a naende Barnabas, egwontore omomura o kabere lakini omwana o gatato ase efamiri. Inche Nadov Gesira Bwontore, momura o kane ase efamiri. Inche nkorokwa Boniface Ontori, inche omomura o kane, oyo naro oyo o gatato. Na inche na Agnes Bwari, oyo Bwontore. Enyaroka enene ekobwatia omonto. Tengiresi ong'era omorugi bw'omomura omonene. Inche nkaisontori obw'omoiso bw'omoisopi. Rusina kwamboka oyokana eseminto. Engorok Francisca Osiemo Jirani. Wilita Kemunto, Mogaka na Adolf Gesire omomura okane. Serebina Kerubo, oyostanda ase efamiri. Yokebeti Kemuma, omorugi omomura okane ase efamiri. Faustina Moraa, Ninche omogaka ominto Elias Ontori. Aya, genda abande bo. Eh. Ekanisa, sasiroti baminto mwacha gotore mwatoretera emisa. Abaeeri bonsi be ching'encho chionsi. Abanto baminto b'ekenyoro, naakire ng'a mbuya mono ase amarieta anche nkorokwa Jeremia Ong'era, oyo bw'Ontori, inche omomura omonene. Ee, tingokwana mang'ana mange, ekiagera omogaka ogocha gwoka mwacha, Naondogete sana ng'a morabase gotoka abanto nonya mbatano iga buna tong'ana iga. Lakini ogocha mwacha nabo narorire ng'a tata narosetie oboamate, narosetie oboiri, narosetie erieta riaye korwa ekanisa. Na intwe bono twaakire ng'a mbuya mono buna efamilia, twaakire ng'a mbuya mono ase mwensi buna mwacha. Buna mwatosiirire, eki mwatoeire egeke, nonya nkwabwate ogocha kwao gwoka nabo goisaine, nonya nendagera tware gocha koria nonya namatuko atato. Bono mbuya mono, ekero morarua mogende nomorembe, na intwe twaisanekire ng'a Mwatoikire ang'e, naende mwatobekeire riberera. Omosasiroti, Mbuya mono, ekwaya yaito mbuya mono, abasasiroti baria baminto bacha aa mbuya mono, abakatikista mwensi more aa mbuya mono, eng'encho mwamenyire bwontori, eng'encho mwamenyire bwontori, yoka, kende enkiyo ndabatebi mbuya mono sana. Oyo nere omomura omonene okorokwa Jeremia. Eh, Father Christopher noarenge naende momaete egasi nenyinge yarenge, eh, naende nere ogenda asande, igo naende ekero moroche abasasiroti aba iga bara, timobasa korora ng'a nabwo Father Christopher moroche. Igo bono, nonye inche monya kondora ng'a ninche apuko, mbarora ng'a Father Christopher moroche, iga iga. Eh, bono tiga. Bw'abasaserdoti batatebie erieta, mobamanye, togende. Ekere Father oria otoranderia, gocha. Oramotegerere akare ng'aki akorokwa. Abasaserdoti baminto kwa familia na Wakristo waumini wote jamaa na marafiki. Tumusifu Yesu Kristo. Father Zachary Omayio Nyanchong korwa ase eparish eye iga ya Nyangusu iga ninka ngokora emeremo ase eparish ya Amasago. Pole sana kwa familia mzee apumzike kwa amani. Naende iga ninka ngotebia abanto inche nomonto bw'eramani mwang'ira ng'ora. Chiombe chigosira chiro chimobwati. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Nkorera iga nkorera iga tumsifu Yesu Kristo. Inche nkorokwa Father Geoffrey Onsare. Nakorete egasi igaa kinde omoseminary eh eye bono ninche Onsare. Naigure abang'ina bagokwana korwa magega iga. Eh nari twamanyete na omogaka oyo iga, amo na eamate yaye enkima, naboigo kegima Father Evans Machoka, nere nomosani one, twasoma nere eseminary, nore kare bosio bwane emiaka meke iga, twaumeranete nere eseminary togatira gotira gotira tokaba abasani. Na kera obokong'u bokoba, nabo togocha botambe, twaba amo, twaremani. Igo ntagete goteba pole ase efamiri, mong'ina Faustina moraa pole sana, bana b'omogaka bakoragwa na Jeremiah na abachokoro bonsi, keranye eke nekeroro lakini ekiagera omogaka abegete okwegena ase Nyasae, nigo togosemeria ng'a Nyasae oria omorangeretie goetera ase amache y'ebatisimo, Akamoraageria ase Eucharist Entagatifu, tiga bono amwariganie ase oborwoti bwaye. Inche nigo ngokora egasi ase eparish ya Ogembo. Naboigo ngokonya ase ofisi ya Vocations ase ediocese. Siroti, abana ba mura batete koba abasasiroti, nabo mokondora togosoka gochia aria. Baria batete koba ababikira, abasista, omosista ouri iga aria, morore omosista oria. Sawa sawa, buya mono, mosesenigwe. Aya asante. Tumsifu Yesu Kristo. Eh, naitwa Ngoroku Father Evans Machoka oyo Nyamari. Nyamari nere orenge omokogoti omwabo ntorie oyo oraire iga iga. Kobakera ng'a mbuya mono. Asante omwalimu Pancras nere onsometi richiko ri'ekanisa St Thomas Aquinas. Kobakera ng'a mbuya mono. Na abasani Nyanchong'i Nonsare, Nyasae abasesenie botambe. Ngokora egasi edaosisi ya Ngong, eparish ekorokwa Rombo, ensemo ya Loitokitok, mobaga o Kenya na Tanzania. Narora omosani korwa Rombo ocha kondotota, Arerio, omwalimu Areri, nkai ore? Tenena asore, mbuya mono ase ogoika Nyasae akorende botambe, noo togokora egasi amo ase parish yane. Nyasae Sister Mercy Nyamari, omosike ominto, takonyara goika, tanyarete goika okoba ya nkoko nkoirorera are chiira chiaye chi'obosista, maambia, bono barenge workshop, lakini noare neintwe ngotosabera are botambe. Mbuya mono, mbuya mono omogaka. Aye bono tiga omwalimu atokwanie. Ase Mosaserdoti Christopher, noyoraiga Apoko, Ama nabakristo bonsi pi ba Nyangoso mbuya more? Aba iga nabanto togoika eclass ya classmates. Classmates etatiga yarenge iga, baria baikaransete nteneine. Lakini kera rituko nkogenda ororo nabo bare nainche nonde. Twamenyire nabarabwo, twakora emeremo nabarabwo. Mbuya mono osasuroti ase ogontoria amang'ana aya, ekiagera ekero nanyorire ripoti ng'a nchiche, inachandeke ebirengererio. Okorengereria kwane kwaba iga ng'a abasasuroti mbaroo. Ekiya kiane nkorandia, lakini tindandetie. Endwesa eria nere okora emenwa y'okerandio, ase engencho ebinto birakwa noyonka, Namboete ekeeni kiaye, goika tomoe esike eyio, naende bono rende menta chinguru sana okwarana ekeswahili kwa omoswahili, lakini rende mbuya gwakwana. Mochikare, bono ninde namaene ng'a timbwati bomagusu ande onsi pi. Nainwe abanyangoso, mbuya mono ase ogocha kwaino Kwaini omwaka Elias. Omwaka oyo momanyete ekero twagochagekeria ogoroga, nere omogaka ombwate okoboko, gokunya, gosoma amagena, egere togochagekeria ekio. Nakorete emeremo emiya, na Nyasae omorangeirie amo obogima bwaye botakoera. Egento nakore neki, ng'a omogaka Elias atumeke ase omorembe, naende atorarere buya. Atumeke ase omorembe, naende atorarere buya. Mosansore omotiga agare ki? Agende. Naki mabache korwa mwaetie ribaga, Lakini rende inyora ng'a omogaka oyo nobw'engencho sana orenge, na inwe mobe abana abaya amatuko onsi. Aba family engima y'abanto b'omogaka oyo iga tiga buya, mogobe nomorembe omong'ina Faustina kana koboo. Nyasae agosesenie na akomentere chinguru amatuko onsi are bosio. Ase ebago eyio, gotwanchire ng'a nabo akoba igo, bono rende mbare mwarosire omoroberio bw'ogokoba omogaka gochaka ore, naye gokora emeremo y'okoenia isomoke. Igo eyio naki nonde amo naye, naye otwaterete, naye otwatere amo egere actually inche otachakire na gosenia omobere esara yogo ekegusii nkere agwo ekegusii nkere agwo omwaka oyo takomose takomokora etiriri ya ebiswahili mosomie eke ekegusii kiaye kiarenge ekiaye totenene amo mwanya motancha mpaka motenene mogende kogenda mbore goika mogende. Rero ngokoba tore oyominto ase orogendo rwaye rw'omoerio korwa ase ense eye iga. Nyasae nigo amobegete ase ense eye iga, na bono omorangeirie amo obogima bwa igoro botakoera. Nigo tokobeka omobere oye ase riro riroba buna embusura embusuro y'omobere erio abue koegwa obosiani, na omoyo oye onyore omogoko otakoera. Omonene, ngogosaba tore, oyominto oyo iga obogima botakoera ase obogambi bwao, nabe nomogoko otari nomoerio, na koba nabatakatifu bao ase emiaka na emiaka yonsi. Amina. Tata oito ore igoro. Togosotobeka ase ogoteemwa, nigo tore korwa ase oyo bw'ense. Amina. Masoge Maria, gwaichoire neema, Omonguru nare naye, kwanyorire egesio kobua abakungu bonsi, na Yeso Omwana bw'enda yao nare negesio. Maria Omotakatifu na Nyasae, otosabere intwe nabasaria, bono na ase ekero ki'ogokwa gwaito. Amina. Obonene bobe ase Tata na ase Omwana na ase Omoyo Omotagatifu, buna bwarenge kare, bore bono, borabe emiaka yonsi. Amina. Obonene bobe ase Tata na ase Omwana na ase Omoyo Omotagatifu, Ore bono orae emiaka yonsi. Amina. Esara y'ogosabera abande. Mbuya mono kae kerisiko egesie ekenene, obeke ebise ebi ngase abaibori bane, na abanto bane, na abasani bane, nonya nase ababisa bane. Orende buya abagaka b'edini na ab'ense eye, oonchore emioyo y'abanto batakoigwana, kiabare seito aiga, oiranie abatigire edini na abasaria bonsi, Motoorie Abakristo abaya, aboro, na abasubati abarwaire, okonye na gosukuma keria, osososa ase okoyakera. Bono twandamane kwenda kaburini. Bachukuru baria ngai bare? Abachukuru bonsi bono inchuo gocha mokorere rende naende procession gochia ase omogaka. Gose egari nere. Abachukuru nchigocha rende mwakeranigwe ebicha ki more ase procession iga abachukuru wajukuu wa mzee Elias wajukuu na yule wa picha utawatolea picha hapo jipange hapa angalau hata hiyo picha mtoke kwa picha na nyinyi. Amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Yesu atakaporudi. Bwana wetu aliyeshinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso. Cikĩro gĩkĩo igari ũgũchia arongo kũrũgũ Claro, akimaliza opora na vyaso anamaliza. Eh. Omonene Nyasaye gwanchire koira oyo ominto oyo iga korwa ase ense eye nkobeka tore omobere oyo ase amaroba oirane ase orwete Kristo nere omotang'ani koboka korwa ase amakweri ase igo nkorwa tore oyo ominto ase omonene omonene amoimokie ase omorembe oye na omobere oye anyobokie ase rituko ria omoerio. Kwaya, kwaya. Elias ngwabatise twase amache nyorekerese reo mura omobere oo nigo orenge obomanyi bwa Nyasaye nigo togosaba akoa omogoko otakoera. Ase ne riroba na ase riroba noirane korenda omonene nakubokie rituko ri'omonene. Family member. Family Sukaiga, sukaiga. Sukaiga, Bata bata. Jua tena watageuka kwenda chini. Sasa geuka chini, usije ukauka uende tu. Kama hayo. Kama hayo, kama hayo. Kama hayo. Wa msalaba songa nyuma kidogo. Wa msalaba songa. Na wewe songa. Songa wa kamera. Wengine tupite hiyo hiyo. Pita hapo. Aye Nyasaye matuko ao tori nomwario na amabera ao otari kobareka toinyore ng'a obogima bwense na obweng'e na titomanyetie ekero torakwe. Omoyo Omotakatifu otorae ase obotakatifu na oboene amatuko onsi ase obogima bwaito, tobue goika buya ase obonda bwao. Nigo togosaba goetera ase Kristo Omonguru oito. Omonene amoe omogoko otakoera, atimoke ase omorembe. Amin. Omonguru abe nainwe. Nyasae Tata Omoika ime anyare kobasesenia, Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatibu. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Bwana wetu aliyeshinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Bwana wetu aliyeshinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Ni wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Tupazeni sauti, tupigeni matari, ngoma pia kayamba, kwa shangwe na nderemo. Maana Bwana ndiye mchungaji wa kweli, hatutapungukiwa na kitu milele. Twende wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Twende wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Milele tufurahi, tumwimbie zaburi, kweli ni neno jema kumshukuru Mungu. Bwana ndiye fungu, fungu la posho langu, kweli fadhili zake nitaziimba milele. Twende wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Twende wote tuimbe, tucheze, turuke, tutaje sifa zake hekaluni mwake. Bwana ametutendea yaliyo makuu, tumwimbie daima na milele. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini. Ameficha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Kifo ni adui asiyekuwa na huruma, kinatunyang'anya wapendwa wetu na jamaa. Tumaini pekee la ushindi kwa mauti ni kumwamini Kristo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Bwana wetu alishinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Bwana wetu alishinda mauti milele, wateule hatutaonja mauti ya pili. Kifo ndicho adui wa mwisho kuangamizwa, Yesu atakaporudi. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tumtumikie kwa imani, tukifa tulale kwa tumaini na kumwona paradiso, na kumwona paradiso. Baba. Nimetoa vipaji, matoleo na fedha, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Nimetoa vipaji, matoleo na fedha, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia. Muyamono tata, aso muyawa, muyamono tata, aso muyawa, muyamono tata, aso muyawa, muyamono tata, aso muyawa. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mwanadamu ameweza kufanya mambo mengi, amesoma, amejua mengi ya ulimwengu, lakini jambo moja limemshinda kujua, jambo hilo ni kifo. Mungu ameificha siri ya kifo, hatujui siku tutakufa. Tum